Rihushukuru ewe Mungu Jalilu, hidaya worerea. Utsungu wa Jibrilu hurerea, edini ipepea. Unu mwangaza wa rielea, rerea Jalilu. Waya hadhari badili twabia, ewe Jibrilu. Twabia ni unu zani soka uhani wendjiti kwalilu. Mawaidha mema yarinika uri ono ze dalilu. Karibu de baidi ni ure marabu wetangaza. Zifumbo zindji uno wafanya ya djumwa useneza. No ili wauwaze shangu bahemi hawachumbuza. Inu nde dini ya Mngu tsikiri wa hudjoshindiha. Amri yahe mndru hama ndawe wa hudjo huisiha. Ritsikiri leo riledjeza zalindja wa muharereya. Rihushukuru ewe Mngu Jalilu, hidaya warereya. Utsungu wa Jibrilu hari uyi edini ipepea. Washinda yaziye baadhi Mngu yawanzishiya. Baishe wa hutowa magazeti Mngu hawatoreya. Salamu yaonga sitaati kwenda sirifaniya. Hadjiti Maria bili beramu ya Mngu ipepea. Asante na ridjuse takbiri Mngu yedji. Adui wa Mngu wadjihamu wandru weibiwa. Ulona imani ngena ke tayari jihadi shiwaniwa. Miwani yedini ya Jalilu baisha miriwa. Ena yale wa Mngu tsi mtsovu ntseya mwesheya. Mashallah. Ni yaribe mwendje mhalidja wa muharereya. Utsungu wa Jibrilu hari uyi edini ipepea. Basi washinda yaziye baadhi Mngu yawanzishiya. Baishe wa hutowa magazeti Mngu hawatoreya. Salamu yaonga sitaati kwenda sirifaniya. Hadjiti Maria bili أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Wananya Waislamu wa imani na mahaba, watukufu wa kheri wa jamalifu, ngani mreyoni ze ntosa za Usilamu, nimwambiyeni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Raha ridja ndjiya oharimwa e darasa ya leo ikao Air Darasa Boeing numéro 47, ikao ngaridjoka uona ze hadisi ze ntsanu ezabaki zelezao utukufu wahe Qur'ani no waisomao, ne namna idjoka udja ishafii wandru, isaidiye wandru ye ntsu ya kiyama, reza duniya, reza akhira. Ridjoka uona tsena ze kisa za Umar ibn Abdul Aziz, ne masahaba, ne mitrume, ne mifano ya bidi rishenkeze, ridjoka uziona leo, ngapvwadjoka secret zindji usiku wa leo. Tsena pvwatsoka secret swafi, hakika usiku wa leo ngapvwadjoka ndrongo zindji za imani. Ngapvwadjoka secret zindji zahe imani, zidjo utiya wandru courage, wandze dini, wandje courage, wavendze dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Raha ridja ndjiya oharimwa ye darasa iyo, tsidjo kusudi nimwambiyeni deuxième fois ya ukana inni uhibbukum fillahi. Ngani mwandzoni hasibabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ngamredjezo tsena nimwambiyeni inni uhibbukum fillahi, je vous aime grâce à Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtrume sallallahu alayhi wa sallama harambiya ukana, wa rajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi waftaraqa alayhi. Wandru wandzana, wazingarana ha Mungu, watsumana kijinga, kwadjamana kidunia, kwadjamana ha ndrongo za dunia, ba wamana ha Mungu. Yaani namnadje? Wadjulana ha Mungu, wamana ha Mungu. Yaani, tsi kwa mana, waftaraka, walawana ha Mungu. Mwishe tafauti iyo. Wandru wadjulana ha Mungu. Kwadjadjulana balini. Kwadjadjulana harimwa wabange. Kwadjadjulana harimwa uchafu. Wadjulana ha Mungu. Yaani waparisana harimwa idarasa, wadjulana ha Mungu. Mtru aone mwananya mlauliye mwana yapvo ngodo dunga darasa, darasa ndazi. Hapvanu suka harimwa darasa, wadjulana ha Mungu. Bo mwana yapvo waparisana ndziani yapvo hazi ngiyo dje, alhamdulillah. Hazi ngasi yapvo neze darasa, alhamdulillah. Ndazi, ndeza, wadjulana ha Mungu. Yapvo, wandru wadjulana ha Mungu, ndrongo za kimungu, waftaraka alayhi. Walawana ha Mungu, yaani emdzima hafu. Moja atengulia afariki. Sha kwadjamana ukari kwatsu lauliana. Kwadjamana uka kwatsu rongozana. Kwadjamana uka ngwawanao watsambaliana. No. Iftaraka alayhi. Yaani walawana ha Mungu ya uka ola hafu. Yapvo karitsu mwone mwananya, ola hatrende ho kaburini, ola hendzahe hatrende ho kaburini, waiba hengudjo ka henda, sha tsuka waka umana wawane la. Aizo watukufu, owandru wawo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambiya ukana, ngwadjoka hontsini mweshe ivuli, au rambe nde ombre, ngwadjoka hontsini mweshe ivuli shahe arshi ya Mnyezi Mungu, arshi ikao bo watukufu yauma la dhilla illa dhilluhu, ndo usiku ikao kapvatsi ivuli itso tsi nde sha Mnyezi Mungu wayeshe, tsi nde she ivuli, tso tsi nde she ivuli shahe arshi yahahe wayeshe, pvo bangweni kiyama ledjuwa ngalidjo usiha, ledjuwa like karibu, ye djifiri ngedjoka yindji, hari tsoka nyengi, yo tsi nde mna djifiri wahatru wairiko ubabu hapvana manga mbabu hata tandisoro hari na madjifiri, neka mdru nguroho madjifiri duniani, yo nde santé, wakati mdru roha madjifiri hata, ye wo uso, ye ziungo, ye makapwa, ye roha madjifiri hata, alhamdulillahi, yo kheri, yo nde santé, ngarishukuru Mnyezi Mungu mdru atsu roha madjifiri ya kheri, omuhimu mdru atsinuke kumba, omuhimu yake wana madjifiri wa classe. Yaani, ka mdru nguroho madjifiri, hari, sila wa nyengi, makapwani, sila wa nyengi, yo santé, yo nde ndjema, ka ngoroho madjifiri mendji, hari, sila wa, yo nde santé, apvo ngeno soka ngawe mnono kutsi mwade. Sho muhimu, yala, ila hari madjifiri, yake madjifiri classe. Yatsike madjifiri yadjo do nuka kumba, yatsinuke le kumba sha, wana madjifiri warohe makapwa do nuka classe, yaani. Naam. Aizo, ngaridjo undjia pvasa oharimwa edarasa yahatru, ngaromba Mnyezi Mungu yadjaaliye rikayo harimwa elisti yaho wandzanao hasibabu ya Mnyezi Mungu. Wadjoka hontsini mweshe ivuli shahe arshi ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnyezi Mungu adjaaliye rikaye hontsini mweshe ivuli shahe arshi ya Mungu. Mungu yaritsanganye pvo bangweni kiyama, ndasi no wandru wema, rasi re mitrume, rikaye pvo bangweni kiyama yaritriye hontsini mweshe ivuli shahe arshi yahahe. Mnyezi Mungu adjaaliye ridungane undjia mbepvoni. Mnyezi Mungu adjaaliye rikaye harimwa wala wandru ikao ngwadjo do onana mbepvoni. Wehambala mahadisi ya duniani, yo miongoni mwa ze neema owandru wakahandzana duniani, eka waonana mbepvoni, wandiswa mbe mahadisi, yaani ngedjoka ladha, wandru waonane ho shindoni, ikao ngedjoka haina djumwa, yaumul mazid, chaque vendredi, vwa soko, vwa shindo, vwa bazari, vwa marché, wandru ngwendao yapvo wado onana wehadisi, wambaze ye habari, bo mwana yapvo dje, alhamdulillah, pvala ngweshele yo darasa ila, mweshele. Bo mwana yapvo, na wandru wado onana wamba mahadisi. Bo mwana mshe haya, bo mdza, alhamdulillah. Bo mon frère, yaani wandru ngwaonanao harimwa eshindo, isho sho shindo, ihushilo mbepvoni. Wandru wadjo do onana ze vendredi, nde ze vendredi, ikao ngazidjo hambwa yaumul mazid, ndo usiku wandru wendo wendjeziziwa ze ndjema. Ika wandru waonana apvo, wado amba na mahadisi wedjibiwa, ye ngweshelo sukula, ye ngweshelo djao, ngweshelo djao, wiyi ngamwesheleyo. Haizo Mnyezi Mungu adjaaliye rionane mbepvoni, rike pvwadzima mbepvoni, riko harimwa wandru wadjo uka harimwa mbepvo iyo, wadjo uona ze neema izo ya Rabbal Alamina, Mnyezi Mungu yarinike eza kheri. Haizo, ngarihimidiyao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utsaha ze rehma za Mnyezi Mungu zendelee ekairi wahe ziumbe Mtrume Muhammadin swallallahu alaihi wasallam. Apvasa inu ngaridjo undjia oharimwa edarasa, uka leo ngapvo kiswa zindji, ngaridjo hataka pvasa ze hadithi direct, ngaritsongo hatake ze hadithi ze ntsanu direct, ili ritsidjo rate ze minuiti au ze dakika zidjo henda, na pvo ngasina ndrongo zindji muhimu zilo na ladha usiku wa leo. Haina mdru ikao ngwandzo ya partage video na pveze ya partage haukana apvasa inu. Hakika mdru ngu senti e haiba. Sababu haina mahala mdru yabuwa mdru ngutsu parisa ze darasa. Haina page mdru yandjia. Haina mahala mdru yandjia Facebook. Hata ze page zahe maadui, mndru ngutsono wandru wahe darasa, wahe imani ngwatsungo wa partager. Subhanallah. Hata wala pvoko doridea. Basi nyinyi, ngamtsungo wa partager ze video. Ze ndrongoo hakika mndru nguono ye haiba, mndru nguono ka hakika wanu wandru pvoka ye imani saidja. Zila kiswa zahe maswahaba ngammono zisa zimdjiani mo rohoni. Emba pviyo ngammono dalili. Dalili ya mvua mayingu. Zila kiswa rizamba upvanu zahe maswahaba. Ya uka ngapvo mwanamshe adjwambwa Sumaya. Harengwa hafungwe mihono. Hafungwa ye mindru. Pvwarengwa shuma. Hatrilwa harimwa ewadzi yahahe. Hatrilwa shuma shile dra. Hakahulwa ya. Hambilwa ya rentsi usilamu. Hamba ntsurantsi. Hamba Allahu Ahad, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Rasulullah. Haka urungwa ila, sha kadja kubali, hafu. Namna ri mwesh ze kiswa izo ngazimdjiyaoni. Mdrumshe wa Firauna Asiya. Namna yarengwa yalembeziwa, yamba katsi mhara ne mdrumahe, katsi mhara na Firauna. Ngudafi Mtrume Musa. Hahimiliya Mtrume Musa mdefande, no yatsi defande mdrumahe. Firauna, hambia Firauna, ufaume waho ne ze mali zaho, kazina unisauver ye ntsu ya kiyama. Sha eza Mngu nde zidjo unisauver, hanusuru, hahumsauver Mtrume Musa alayhi salam. Hayizo ngammono ye imani isa ndiso mdjiani, ndo tsuka yandisa, isa indjiya mo rohoni. Ngammono zila kiswa sa zindjiya mo rohoni, bo wanashe hatru, bo wadzadze hatru, bo wa mashababi, bo wanaume, bo wababa, mmono ila imani isa idja zila kiswa sa zindjiya. Hauka avant, mndru kadjaka uona ze video ze partagewa haku avant. Avant, mkahwishila ze darasa basi. Sha uka mndru yarenge, yani yo hambwa risque. Risque idje, upartage udeziwa. Upartage, apvo eka upartage video, lazima ngodjo deziwa. Ngodjo ambilwa wandru wala wandru wa fundi. Hauka ini sa wapartage déjà wandru, wandru wala wandru wahe. Yapvo déjà husa, hurenge risque udeziwa. Hurenge risque ukritikewa. Hurenge risque wambilwe ewe fundi wanyu wo, ewe ngodjo wo, ewe ngodjo wo. Pvala usa hurenge. Eka hushile darasa basi, pvala zisa. Hushile uhundru ze sawabu. Sha eka hushiliya hurudi upartage hula, upartage hula, upartage hula. Pvala pvasa husa huonesa uka apvaha ngawe prêt uwanile dini ya Mungu. Apvasa ngawe prêt ueneze dini ya Mwenyezi Mungu. Apvaha ngawe prêt ufe he dini ya Mwenyezi Mungu. Apvaha ngawe prêt ulihidzwa hasibabu dini ya Mungu. Ngawe prêt pvaho utsambaze dini. Ngawe prêt pvaho ueneze dini. Tsi ndo ka huishiya basi, sha huishiya urudi upartage wasa. Huishiya upartage wasa. Huishiya upartage wasa. Yapvo ngamdjibu ka apvasa inu ngampartage ze video haku. Mdji ya kurwaji upartage ze darasa zinu haku mahala piya. Ra imo ngamtsona hini sa darasa neka za imo ngamtsona déjà musa mwirenge harimwa ye statut yahangu pvala mwandiso ipartage mahala piya. Niwona Messenger imla hupvina mtsona mwipartage Messenger piya ngazendao. Ze Facebook, ze page piya ngamzipvehao. Yani haini mahala, haina ra za Messenger, ra za Facebook, ra za yo ngammono mahala piya ngampartage ze darasa. Iyo nge onesa uka ila imani idja, ila imani sa indjiya, ila Kur'ani sa indjiya mo rohoni. Intsi nde namna wandru wakaya sha pvasa, wandru kwatsi wahara. Tsi nde ila handa ila mndru adoka mhara, uka ntswandza ndjulwa ka mi mndru wa fundi. No. Ntswandza ndjulwa, hauka ngapvo kwa wadoka wahara. Uka mndru kudjambilwa ka ipvanu ndo wanazioni wa Djibrilu. Ipvanu wani ngapvo wandru kwa wenda hata ze daraja uparo ka, ye mndru maho tsuwo, yani ngapvo wandru pvoko dahoni, yani wahombiwa ka mndru maho tsuwo andise darasa, ya kutsenda mwishiliya. Ngapvo wakwambiwa ka mwana maho tsuwo, na pvo iwo utukufu. Isho sheo. Iyo neema, mndru djibiwa. Zabari ndrini, hauka iyo nde Kur'ani ndeeleza. Namnadje, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguriza mwe Kur'ani. Wawambe ndrini, قالوا يا أخت هارون. Allah, Allah. Ishe ayo. يا أخت هارون، ما كان أبوك امرأ سوء، وما كانت أمك بغيا. Mtrumani wola Maryama binti Imran, pvo yadja avinge mna mwana wola, adzaya, hazaya. Ngoshadisa, katsina mdrume. Yapvo ngwamdeyao, ngwawambia ndri, يا أخت هارون. Ewe mwanamshe wa Haruna, ô sœur de Haroun. Zabari ndri wamba mwanamshe wa Haruna. Haruna wo c'est pas son frère. C'est pas père, c'est pas mère. Et c'est pas même époque. C'est pas même époque. Haruna wo kadjaka wakati udzima yena mtrume, yena mtrume Isa. Kadjaka wakati udzima yena Mariam. Haruna, ngamdjoka Haruna, uhaka yena mtrume Musa. Na iyo distance ya hule na hule. Wakati mtrume Musa, hata mtrume Isa kahudja, iyo distance, ho hule na hule. Sha wakahumpara wamba ukana, يا أخت هارون. Ebo mwanamshe wa Haruna. Mwanamshe wahe ndri, c'est pas père, c'est pas mère. Mwanamshe wahahe, lillahi. Ha Mnyezi Mungu. Ndela riko hamba, uhibbuka fillah. Ngamhandzo ha Mnyezi Mungu. Ndela riko hamba, we mwanamshe hangu ha Mnyezi Mungu. We mwanamme hangu ha Mnyezi Mungu. We mbaba hangu ha Mnyezi Mungu. We mdzadze hangu ha Mnyezi Mungu. Ndayile riko hamba, uhibbuka fillah. Ngamhandzo ha Mungu basi. Ukabo fufu ani bubo fundi, mi uhandza ha Mungu. Yaani, we fundi wangu ha Mungu. Awe mwanamme hangu ha Mnyezi Mungu. Awe mdzadze hangu ha Mungu. Basi ha Mungu. Basi hambilwa ka ya ukhta Haruna. Ebo mwanamshe wa Haruna. Wo tsi mwananya mba mdzima sha madama Haruna ye mndru wa dini. Haruna haka udotowa mawaidha. Haruna haka uvulikiwa. Haruna haka na faswaha. Harimwa e Banu Israila, Haruna haka na faswaha ya hweleza. Ngono hata Mtrume Musa, wo yanikwa utrume, hambiya Mnyezi Mungu kana, irsilhu ma'iya, nike e mwanama Haruna, yadjake waziri wahangu, ministre ni waziri wahangu, za bari ndrini, hamba ushdud bihi azri. Mdjeli yadja ntriye nvu, tsi bahi ndrini, huwa afsahu minni lisanan. Hauka ye udjuwa heleza ze ndrongo. Haruna yene faswaha. Pvanu mndru udjuwa hasomo sha katsina faswaha ya hweleza. Mndru atsodjuwa somo hata be uyeledza watru kasishinda. Atsohweleza makalima mayili, brr, usiuhe. Wona mabala ngu usiuhe, brr, usiuhe. Basi Mtrume Musa hamba, huwa afsahu minni. Mtrume Musa ndo hamba, Haruna yena faswaha raha nami. Mtrume Musa ana faswaha, ana ulaguwa, ye udjuwa ulaguwa uheleza wantru. Basi nike ye ndunge mi naye, umtukuze, umnike sheo. Hayizo rangu Haruna hakana faswaha ya urongowa, hakahandziwa no wantru. Pvahe hayina mwanamshe wa dini, hatsodo parwa, hayini mwanamshe yapva ndrongo za dini, yetso ambilwa uka wanashe wa Haruna tsawo. Wakati weni mtru amba, e wanashe wa Haruna tsawo. Nde namna wado parwa. Mwanamshe amada ila pvaho kaupva indro tso amba le madjaula tsawo, exemple. Yapvo wanashe wa Haruna tsawo. Za bari ndrini, hauka Haruna wo mndru yakaheleza dini, wandru wakahumshiliya, yakana faswaha yaheleza, halafu eni mndru wa dini, hatsodo amba mwanamshe wa Haruna. Apvahe wambiya Mariam uka, ya ukhta Haruna. Ebo mwanamshe wa Haruna, Mariam hadjibu hamba alhamdulillah, pvo nakauparwa na mwanamme, ukaye mwanamme hangu, natsuparwa na Firauna, natsuparwa na Hamana, natsuparwa na Karuna. Alhamdulillah, Mariam hashukuru Mungu. Mariam binti Imran, pvo yaisha yambilwa uka ya ukhta Haruna. Mariam, alhamdulillah. Pvo wantru wakaunihira nambiyo uka, bo mwanamshe wa Haruna, natsuparwa uka mi mwanamshe wa Firauna, mwanamshe wa Karuna, au mwanamshe wa hele bandi, sha nambilwa uka mi mwanamshe wa mndru wa dini. Mi mwanamshe wa mndru wa dini, mndru wakaheleza dini, mndru yakaura Mungu, ngu kwamba mi mwanamshe wahe, tsishukuru bo Mnyezi Mungu. Hayizo za bari ndrini, hauka Mungu djwenda kede nembe pvoni. Awe, uka ngo mwanamshe wahe. Ha Mnyezi Mungu, apvo ngwadjo ka ngwadjenda wake majirani mbepvoni. Yapvo watsoka majirani, watsoka mavoisins mbepvoni. Hayizo, mwanadamu yatsi hadani ika ndziro. Tsi hali yapvo ngaridjo ndjia harimwa épisode, nde mana mbo kana mbeze mpartage ze vidéo haku. Handani bo watukufu ika difficile, mndru akaishila dala, sha ho mndru partage hula, partage hula, mndru akauria. Sababu, ngudjo ndiso deziwa. Ngudjo ambilwa nda wala wandru wa Djibril wadja. Tsawa wasa wandisa. Mndru akauria, kauona haya, unadisa. Ba, sha pvaha imani sa idja. Zila kiswa sa zindja morohoni. Wandru warenge ukashi, keri mndru adjitole, keri mndru adeziwa ha Mnyezi Mungu, keri mndru yadeziwa ha Mungu, keri mndru yadécouragéwa ha Mungu, hauka mitrume watabishiwa, wadeziwa, no, apvaha mwone imani yahanyu isa idja, ze vidéo ngazipartagéwa ho mahala hata zibali ndi, hauka ila mahaba isa idja. Hauka déjà apvaha mndru ngo, ani ngapvo wandru harimwa nyi, wotso ambilwa keli, wotso ambilwa ka, wani, ani waveke lila, wotso ambilwa ka wandru wa Djibril. Alhamdulillah. Pvo watsambilwa ka wende mndru wa Firauna. Shukuru Mnyezi Mungu. Wala lisa, yeka uhisha wandiso towa darasa pvala ngwandzo eleze, ahe, wandru wa Djibril tsawo wadja. Mraba alhamdulillah, wana kambilwa wandru wa mndru welezo dini wadja. Sha ndjambilwa ka wandru wa Firauna wadja. Ndjambilwa ka wandru wa Karuna wadja. Ndjambilwa ka wandru wa Abu Jahali wadja. Sha tsambilwa ka wandru wa Djibril wadja. Na wo mndru welezo dini ya Mnyezi Mungu, alhamdulillah. Udeziwa he dini ya Mungu, usubiriyo, utsina haja welezo za Mungu. Mndru shukuru Mungu, alhamdulillah. Wo utukufu Mungu unika. Yende ila ya Maryama, ya ukhta Haruna, ma kana abuki mra'a saw, wa ma kanat ummuki baghiya. Izo ngapvo udjo paroka, ngapvo wandru kato wotso paroka, yani pvanu, ngapvo wandru kato wotso paroka, inde mwanamshe wahe. Na ula tsi mwanamshe wahe, sha ude inde mna wakuhandza zila darasa wakoudunga, ngapvo hata wadungo ufanyiwa irone. Ngapvo wandru hata udo fanyilwa irone, mndru paroka, tsabu Djibril waho asandisa. Ani ila irone. Ya ushila fundi waho, izo hamba. Ani ila irone. Ya yapvo ushila mwana mmaho, ya ushila kudja shila mndru, wangapvo daraja hata udambuka, biso inde mndru mmaho. He namna pvoko uhandze darasa, wo hishiliya, wo udjibiwa, hata ngapvo wakuwambiyoka, bise wo inde mndru mmaho. Sababu ndrini, ila nde namna roho yahe idjibu naye, idjibiwao neza Mungu, idjibiwao neza mtrume. Hayizo watukufu wa kheri, ngaridjo undjia pvasa oharimwa ye darasa, nde mana pvokatsi mwambiani ukana, mndru na shukuriye Mungu, wenda ataishiliya o darasa, yavumbulwao ha ndrongo za kheri, yapartageo ndrongo ndjema, yazipartageo haku, mndru yashukuriye, mndru atsikene harara, ba entsu ya kiyama ndo walo zilipvwa, raha ridjandjo harimwa ye darasa mtsu mnika ni mna kiswa mdzima basi anambeze mtreze ceinture, nimnike ni mna kiswa mdzima yadjiri wakati wa mtrume, ikatsi mnikani e mna kiswa uwo, direct e voli ngedjuhao. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم. Attachez vos ceintures, namtriye ze ceinture, hayina mndru atriye ze ceinture, eka wambilwa uka wende mafani wa Djibril, mndru shukura Mungu, alhamdulillah, wo mndru welezwe dini ya Mungu, welezwe za Mungu na mtrume, alhamdulillah. Kudjambilwa uka we fani wa Firauna, kudjambilwa uka we fani wa Abu Jahal, sha we fani wa mndru welezwe dini, we fani wa mndru welezwe wambo قال الله, Mnyezi Mungu hamba, mtrume hamba, mndru shukura Mungu hamba, الحمد لله رب العالمين. Hauka mtrume صلى الله عليه وسلم hamba ukana, أنت مع من أحببت. Ngodjoka we ne mndru waka umwandza duniani. Eka we handza mndru wa dini, utsoka we naye. We handza mndru wa mro, utsoka we naye. Hayizo, ngandza udjibiwa no wandru wa dini, Mnyezi Mungu ahutsanganye we nawo entsiku ya kiyama. Mnyezi Mungu naritsanganye si no wandru wa dini, aritsanganye si ne mitrume ne ze nabi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب. اللهم هون علينا السفر واطو عنا البعد. اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب. بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ye voli sa ngedjuhao, hayina yasatriye ceinture, attachez vos ceintures. Ye ulo première classe, ngudjo pveza yatriye, yatape pvala ye bleu ne rouge. Première classe, ngo tape bleu ne rouge, utape zo mbili de bleu ne rouge, j'aime, bleu ne rouge. Première classe, ngamono tsawa lalo première classe, masha Allah, ngamono wasa warengeze VIP. Ye ulo deuxième classe, ngudjo tape ndzia bleu na rouge basi. Sha ngamono wendji tsawa la wasa wandiso ndje première classe, masha Allah, mono wendji, watsungu wa wake hoso ndrongo do usoni, ndrongo tsi do dingoni, ndrongo mtsodo trende usoni, mtsodo trende ho usoni, mndru kado djiro dingoni, mtsodo djitrende ho usoni, weranga utukufu, ili udjoko harimwa wadjoko utrende wandjiyo harimwa embepvo ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayizo ngarihimidiya wo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utsaha ze rehma za Mnyezi Mungu zendele mtrume sallallahu alaihi wasallama, na uomba Mungu yaritsanganye oharimwa embepvo yahahe, yarinike mwiso mwema. Ye voli sa ngedjuhao Air Darasa Boeing, ye Air Darasa Boeing numéro 47 sa ngedjuhao, rindjiye harimwa ze hadithi ntsanu zila zabaki zeleza utukufu wahe Kur'ani no waisomao. Raha nidjandjiyo harimwa ye ndrini iyo, ngaridjo samia uka ngamono swahaba tsoyi, ikao hasa nge ho usoni oharimwa ye voli ya leo. Ngamono swahaba tsoyi, pvokao ngudjo kaurinika secret tsa inu, sha karina urenga secret zindji hakuza, hasha la ritsorenga secret ndzima, woyi swahaba tsoyi ikao waka waili. Subhanallah. Maswahaba waili, deux compagnons de prophète sallam. Mtrume alayhi salatu wassalam hawashuwazise, hawatsunguwa, pvo masihu wapvirilie le jeshi la kiislamu. Owaislamu wende wondo wanile dini. Halafu mtrume ye utsunguwa, mtrume ye ushuwazise. Mtrume asishuwazise, uka wewe, ngarilala urepoze mbapvi, wende upvirilie. Sheleka ngapvo makafiri wadjao. Ike makafiri ngwadjao. Ili upveze uridjulize ze habari. Halafu mtrume sallam hatsunguwa waili, deux. Mwishendo, mwishendo be voli tsu ngedjuhao. Ngapvo swahaba tsoyi ulo harimwa VIP, nguridjusizwe voli, ili djuhe, ridjo undjo harimwa zila habari zahe ze hadithi za mtrume sallam. Halafu mtrume hatsunguwa maswahaba waili. Wapvirilie, maswahaba warepoze mbapvi, pvo masihu hata apvahe alfajiri, wadjo udjuha. Halafu emdzima wawafikiana wo waili. Wo waili wafikiana. Wamba wewe, ngorepoze mna hindru mbapvi titi, mimi ngampvirilio ndo angalia. Ikatsi wono tsilemewa, ngamdjo hudjusa, ulo hadiseo, nihudjuse, halafu udje unumbise. Sha repoze mbapvi, eka tsono ze ruku ngazidjao, nitso hudjusa, utso hima, uwandisa. Halafu ngarisaidilana, wo waili watsungulwa ni mtrume. Wawafikiana, uka risiwafikiana, usilala mwana mpapvi, urepoze mbapvi, mimi nde udo tunda nangalie makafiri eka ngwadjao. Eka tsono ze ruku ni usingizi usija, ntso hwambia djuha, djuha, djuha. Pvangu nirepoze pvahudjuhe. Ili risaidilane ni mndru asaidie mwananya. Wawafikiana. Halafu swahaba wola, wola hambwa minal ansari. Swahaba harimwa ye ma ansari, wandru wa Madina. Hahimi, hambia wola mwananya uka, lala urepoze mbapvi. Lala urepoze mbapvi. Halafu ahimi ngu contrôle, ngu angaliyo, harudi hamba ukana, kayiri, pvo natsusiuha, na Mtrume hamba ukana, عين باتت تحرس في سبيل الله. Haina matso yatsusiuha, mndru yashesa harimwa ndrongo za dini, yapvirilia ndrongo za Mungu. Mathalani wandru waruha ngondo wanile dini. Halafu nkudja siuhe masihu uswani ruku hata ngopvirilio ze ndrongo za dini zinu. Mathalani ngoishilio darasa, usivulika mawaidha mada pvase darasa. Ngawe na ruku hata una usingizi na sommeil, hurésiste. Ye matso yaho yala yende hata ya unkudiha. Yende hata yarendeha rouge ya unkudiha hata, ili upvirilie dini ya Mungu. Ili utsipvirwa neze hadithi za Mtrume. Ili utsipvirwa neze aya za Kur'ani. Ili utsipvirwa ne darasa. Na pvala ngawe na some hata basi. Basi matso yale yatabiha. Yaani, yekadjasiuha djuma utso udunga ze ndrongo za Mungu zila, uipvirilie dini ya uishilie. Mtrume hamba ye matso yawo, لن تمس النار أبدا. Kana ukomelwa no mndro wa jahannam. Allah. Subhanallah. Matso yawo katsodjuwa yatushewa ni moro wa jahannam. O mndro wa jahannam ngaudjo hambilwa, ngono mndro laima pvala. Naam. Ule matso yahe yende hata yadonkudiha rouge. Kadjaka harimwa bali. No. Yende hata nkudiha rouge. Tsi bali. Hakaushesa. Zabari, hakausoma Kur'ani masihu, yende hata zeruku hata zimdji hata matso djao. Kadjalala. Ye masihu harende, hakaishila darasa, ishila mawaidha hata, harésiste ne mas, basi, djumwa tso shila, ye matso yalemewa, djumwa tso utsonga la ndrongo za dini. Ye matso yalemewa, djumwa tso pvirilia Uislamu. Le jeshi la kiislamu liroha, kadjalala, yende ulo hashiri upvirilio e dini ya Mwenyezi Mungu. Wandru wasiuha, yende ulo hashiri, ndo la yatsulala. Ula ulo hashiri, yashinda ulo hashiri, yapvirilia wakalala, basi ndaye, ngupariso ze habari zo. Yenda mwe, wane mrika, hakaulila iroha matsozi duniani, haura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi wandru waili wao, wo mndro ngaudjo hambilwa utsiwatushe o wandru waili wao. Basi ye swahaba wola. Ye swahaba wola fanya. Ye swahaba wola hambia, hadjambi, hamba uka, ya Allah. Tsihundru adjiri tsezi, ye matso hangu, ntsusiuha, ngamrésiste, nipvirilie dini ya Mungu ihe dju. Ye tsi kayiri, eka tsiswali raka mbili tsena za haja, za suna, pvo masihu pvanu, za kiyamul laili. Pvo masihu yanu nihundrao ze adjiri zinu natsusiuha, nipviriliao. Ye tsi kayiri eka tsiswali raka mbili tsena. Tsi kayiri eka tsiswali raka mbili tsena, deux raka, tsitsanganya, halafu ahimi nguswali. Ahimi nguswali, ne ngupvirilio. Allahu Akbar. Ye makafiri ngwawo hule. Kwana uwahi wa waswili Waislamu. Hadjuo kana atadjoka utimizi ze raka mbili, ye makafiri kwana uwahi wadje. Ye makafiri ngwawo hule swafi. Halafu waka mndro wa madji, mpaka washilie. Halafu apvo yaswalio, waka kafiri. Kafiri, hawono ye Muislamu wola apvo yaswalio. Harenge fumu, harenge flèche, ayivele, rrrra, apveke flèche ila. Ye swahaba wola nguswali. Ye flèche ila irungu ye swahaba direct. Na Mtrume nge pvala halala hasiwa. Mtrume katsudjamba habari. Mtrume halala hasiwa. Abu Bakr Siddiq, Omar bin Khattab, maswahaba walala wasiwa ngwarepozewo. Watsungua wala wapvirilie. Halafu wola pvo yaremwa. Indjia, yendini ile flèche ila ikata tumbo lahe. Damu isishuka. Damu ngedzubao. Kadjamenye swala. Allahu Akbar. Na ibidi, ngena ruhusa, yamenye. Hauka harungwa, fumu. Ye damu ngelawao. Yatsidjo hufa. Yapvo ngena ruhusa, yamenye swala, yadjangalie pvwalo mwade, sha kadjamenye swala. Hakontinye swala ngwendo. Kadjadjusa wola mwananya. Na wola mwananya wola wa garde waili, wola wambia uka, hene zidjo uka ndjuse, eka ulemewa ndjuse, wola rangoni mnaro, kadjamdjusa, hatsumrantsi. Hakontinye ngwendeleo yo swala. Hapveshewa fumu la pvili tsena, haremwa dra, ireme pvo fuba dju, idzodzo. Kadjafa, ngutsosoma. Hendelea nguswali, ngutsoswali, nguswali, haremwa mafumu ye ziungo, ya dzodzo ye mba ya pviri damu ngelawao, ye toujours ahimeke lila nge faible, sha ngutsosoma. Subhanallah, haendelee swala, haendelee swala, haendelee swala, haendelea zila raka, nguswali zila raka mbili. Basi hata adjo timizi. Hende hata waswili harimwa ye atahiyatu, subhanallah. Hende hata waswili oharimwa ile atahiyatu. Basi wakati ya waswili oharimwa ye atahiyatu. Wola mwananya wola halamuha. Ngudjuho yawone zadjiri. Holamuha, hadjwandza angalie, aparisa wola mwananya wola damu ngedzubao. Na pvala kantsi atahiyatu nguswali. Ye damu ngedzubao, ye damu ngedzubao. Wola rambiyo hadja. Subhanallah. Eza djiri ndri, hawono ye mafumu yala wola apvo yarungwe mafumu. Hata kadjatowa, le fumu lidzodzo lindji, hata kadjalitusha, ye nguswali. Hakantsi tahiyatu, nguswali, ula shangaya. Ha, uyi haremwa kadjanidjusa, kadjanambia na djuhara fanya ndugidi. Ula mndru are salamu, ula swahaba atimizi are salamu. Assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Are salamu. Ula swahaba mwananya hamwambia, لم لم تخبرني. Emana watsunambia. Eza uhundra uka déjà ngapvo makafiri wadjao, husa huremwa fumu, husa hukatwa damu ngelawa ngo ufo. Emana watsunambia ndri. Wabaki ne damu iyo, wapasulwa pasulwa, ye damu ilawawo ukoza utsaunga harimwa danger, udjoka hufa pvapvasa ye damu ingi iroha yindji. Emana watsunambia ndri. فقال له, ula swahaba hamwambia uka, إني كنت أقرأ سورة. إني كنت أقرأ سورة. Hamba, emana natsuziya, ngamina surwa nakahisoma. Ye surwa iyo, oh la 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 la. Iyo beshwa tsipvulwe mihono piya. Iyo beshwa tsipvulwe mindru piya. Iyo memu tsikatwa katwa. Ndjadjodjwa niziye. Zabarindi. Iyo surwa ndjema halisi. Iyo surwa nyitukufu. Tsika usome surwa iyo. Iyo surwa iyo. Oh, no, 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 no. Ndjadjodjwa ndise. Iyo surwa iyo, iyo surwa iyo na baraka bobo. Olamba. Umndru ngudjoka ufa pvahe damu ngelamba. Kapvatsi tabu. Ekutsuona bwakoza mba ça va, ça va. Kapvatsi problème. Ye damu iyo ngudjo amba ça va, ça va. Tsika wona ladha hata. Ye surwa iyo. Iyo na baraka ye surwa iyo. Iyo na secret. Ye swahaba ngumwangaliyo. Ye surwa iyo na secret. Iyo, ama ye surwa, Kurani iyo, ye surwa iyo na secret. Iyo na ladha ye surwa iyo. Allahu Akbar. Auzisa, iyo surwa ndi. Ya salam. Ye swahaba ngumuziso, iyo surwa hindri. Iyo surwa ndayipvi waka usoma. Waremwa le fumu la handa, waremwa la pvili, waremwa la raru, utso udjo umenye swala. Kusikubali walisha swala, wangaliye situation ne santé yahaho utsife, sha utsi ngwendelea, unambiyawo ka, kudjaka udjwa warantsi yo nde ladha, ne furaha, ne mahaba yahe surwa iyo, inamna uko uyandza. Wayipvendza hata ye surwa iyo utukufu hayo. Amuzisa iyo surwa ndayi. Ngamdjuwa ye surwa bo watukufu. Hamwambiya uka iyo Suratul Kahf. Suratul Kahf. Allah, Allah. Ya salam. Iyo Suratul Kahf. Suratul Kahf. Nde ila riko hamba, Alhamdulillahi, yo handisa Alhamdulillahi sura. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. Nda ila sura ye hadisi za mtrume za ivumbuo kana, haina mndru yasoma ye Suratul Kahf, ye djumwa, yaumul djumwa, vendredi. Mndru asoma Suratul Kahf ye djumwa, reka usoma asubuhi pvale, reka usoma mtsana pvale, reka usoma pvo djioni pvale, reka usoma pvo djioni, omuhimu nde djumwa. Rangu pvo alfajiri, depuis alfajiri jusqu'à magharibi. Rangu alfajiri, adhani alfajiri, jusqu'à magharibi. Ye distance yo piya. Pvo hari yapvo piya. Eka usomo alfajiri, eka usomo 7 heures, eka usomo 8 heures, eka usomo 11 heures, eka usomo midi, eka usomo 16 heures, eka usomo 17 heures. Omuhimu isome djumwa. Yezi lipvwa ndazi, isha zi adjiri. Hadisi ya mwando. من قرأ, edjo soma Suratul Kahf ye djumwa. فأجره، أو كما قال, ezilipvwa zahahe, ze thawabu zahahe, ze récompense yako uzihundra, من بين قدميه إلى الكعبة. Ngazitsingo handisa pvala ye mindru yahahe iliyo, nda pvale mindru yahe iliyo pvale, harimwa ye mindru. Basi ngazitsingo handisa pvala, hata mahala eya Alkaaba ya Mwenyezi Mungu iliyo. Allahu Akbar. Bof. Baada ze adjiri izo zindji, yo nde ya mwando. Hata pvo mdjo kwambia hadisi ya pvili tsena, hata fidjo. Yaani, opvahanu wakantsi yapvo Marseille. Opvahanu wakantsi yapvo La Réunion. Omahala wakantsi yapvo Dubai. Omahala wakantsi yapvo Paris. Omahala wakantsi yapvo Bordeaux. Omahala wakantsi Montfermeil. Omahala wakantsi yapvo, yaani, Clermont-Ferrand. Omahala wakantsi yapvo Limoges. Omahala wakantsi yapvo, hayini mahala wakantsi. Basi odahoni pvala wakantsi. Wasoma ye Suratul Kahf ye djumwa. Basi ze adjiri, ze thawabu zaho, ngazandisao pvala wakantsi, hata mahala eya Alkaaba iliyo. Waza ze distance, omahala uliyo hata Maka, hata Arabie Saoudite. Waza ze kilométrage. Ya Allah! Izo adjiri zidjoka uroho roho usoni mwa mubangweni kiyama. Ngotsona adjiri zabaliwa kilo, yani ndrongo za 2000 na 3000 kilométrage. Za sawabu zirohorwa ne malaika, tsi izo zirohoro. Izo ngasi nindri. Bali ze adjiri zinu zindji zinzilanda. Azinu zandiso mahala mndru tso yakantsi yaka usoma Suratul Kahfi djumwa. Zandisa ne mndru waka hule ne Maka, aka mbali na Maka, waka Farantsa ho, waka La Réunion ho, waka Maore ho, waka Dubai, aka havi, aka Afrika. Vavo mahala kantsi ho nde mahala ze sawabu za kwandisa ta Maka, vavo e distance yo pia nde mana uona wo mkaba ya usiona move. Ngono mkaba ule pia, zila sawabu zibaliwa, e malaika wazirohora. Ubangweni kiyama. Bwana ulanga na adjiri zindji. Yezila hazifanya ndi. Yezila hazifanya ndi. Wala ndo besa ula tswenshi maha milioni. Ash. Ula besa tswenshi maha, besa uha, ka besa uha tswenshi umuri. Hayenshi bese e miliona. Besa yenshi maha milio duniani. Djumwa tsofanya ndjema. Mlashe. Yezila pia. Hatsosoma Suratul Kahfi ya djumwa. Ayi, oui, c'est vrai. Haka hule asoma Suratul Kahfi djumwa. Allahu Akbar. Ya salam. Ya salama, ya salam. Ya Allahu, ya Allah. Ya Allah. Ye ya pvili na ipvi tsena. ومن قرأ سورة الكهف يوم الجمعة. Ya Allah, ya salam. لا إله إلا الله. ومن قرأ سورة الكهف يوم الجمعة. Ne yasoma Suratul Kahfi tsena e djumwa, eh? Ye ngapvo sawabu zasa tsena. Zandisa pvanu hata harimwa Alkaaba, risa rivumbua iyo karitsu répéter. Ngapvo zasa tsena. Naam. أجره ما بين السماء والأرض. Allahu Akbar. Ze adjiri zahe yanikwawo tsena. Ngazandisao mahala yakantsi pvala, hata mpaka ndo mahala e mbingu iliyo. De septième ciel. Ze adjiri. Ye nur, u'tiya nur. Inu nuru, inu ivumbulwa basi. Inu ya ula pvanu uliyo hata harimwa Alkaaba, izo nde ze adjiri. Ne ze sawabu djo kenda walewa. Halafu, e inu yiho mbinguni, hambilwa nur, ma baina samai wal ard. Ye nuru yanikiwao, nde clair, nde lumière yanikiwao, ngetsi ngo handiso pvahanu yakantsi pvala, hata mpaka nde septième ciel. Ye nuru yiyo, o mwenje uwo, ngutsodja yanikwao pvo bangweni kiyama, yatso holelewa ye nuru yo bangweni kiyama, yado zagaza ye wala pvo bangweni kiyama, haina udjo mwona shangaye, mwana ula udjisa. Bwana mwana mshe ula udjisa, angalia nuru ila. Ya sala. Mwenyezi Mungu amba, يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. Allah. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. Ndo usiku walo surwaya, waliyo visage, tabyaddu, zidjo kuka ndjeu zido wala, diamant, lumière, wadjo unikwa mwenje wado wala wezagaza pvo bangweni kiyama. Wataswaddu wujuh, ngapvo wakoze nyiso zahawo, ngazidjo utilwa wudu, zitilwa gava, zitilwa ntonto, zitsoka ntonto na ntonto zisirisa hata basi. Mwenyezi Mungu amba, فأما الذين اسودت وجوههم. Wala ze surwa zahawo zatilwa wudu na urisa na gava na ndrini, ngwadjo hambilwa ndrini, كفرتم, mkufuru, kamdjaka handza dini, kamdjaka handza Qur'ani, wala darasa, wala tsi djindrini. وأما الذين ابيضت وجوههم, wala ze nyiso zahawo zidjoka uzagaza, zido wala, ففي رحمة الله, wawo ngwendao wako harimwa ze rehma za Mwenyezi Mungu, wabaliwa ha utukufu na sheo, wende watrilwa mbepvoni, wende watrilwa harimwa ze neema, ففي رحمة الله هم فيها خالدون. Ayizo miongoni mwa ze nuru zidjoka udja zaunishe mdru bangweni kiyama, eka ushindi usomo Suratul Kahfi ye djumwa, basi ye nuru iyo utsungo nikiwa, ndapvala wakantsi toho harimwa wingu, iyo nuru ya kamili itsungo urengwe ntswa kiyama, udje uvaziwe nuru iyo, utilwe nuru iyo, udo zagaza pvo bangweni kiyama. Basi eka honeha, ze fami kwana uhura kartsuhurambuwa, ngwadjo ushangaya, من أنت, yewe ndopvi, ba kartsuhurambuwa, yewe daika, la, mi tsi daika, yewe daika ndali, mi tsi daika, mi fulani, mi mdzadze fulani, non, c'est pas vrai là. Oui, mi mdzadze fulani. Non, mdzadze wona kumdjuwa duniani, tsi nde wawe. Mdzadze wona kumdjuwa mpvuwa yahe namna ka tsi nde iyo. Mdzadze wona kumdjuwa usurwa zahe tsi nde zizo. Mdzadze wona kumdjuwa namna yahe tsi nde namna iyo. Non, usirambie malambe vavo. We daika wewe, sûr tu es ange. We daika walo mbinguni. Djaba, non, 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 non. Mi nde mama ule ule. Mi nde mdzadze ule. Mi nde mtru ule. Basi mana trini wa change. Wama uri malaika. Surwa ya nur. Udjamba, tsi ndo soma Suratul Kahfi. Nde djumwa. Aye, oui, tsi ndo soma Suratul Kahfi. Allahu Akbar. La ilaha illa Allah. Suratul Kahf. Nde sura Mtrume sallallahu alayhi wa sallam yamba haina mndru yaona Dajale, yasoma ze aya 10 za mwando za Suratul Kahfi, bahi ngudjo hifadhwi hane le baya la Dajale. Allahu Akbar. T'imagines? T'imagines? Dajale ulo na puissance. Dajale uwendo hama upepvo. Dajale uzaini wantru na fidjo. Wetsomona husomo ze aya 10 za mwando za Suratul Kahfi. Yo hambwa anti-balle sûrée, assurée, anti-balle. Eka utsomona Dajale tsuwo ngudjo. Hwandisa ze aya 10 za mwando za Suratul Kahfi. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. Dajale ngutsoredjei. Ta, ta, ne tawe, urende, ngapvo anti-balle, ngapvo anti-balle idjao, anti-balle tsenge djao. Dajale asirege inyuma. Haisha ze aya za mwando za Suratul Kahfi kanga zisomwao, Dajale kadju pénétrer, Dajale ye utawa, Dajale urambiyo, Mtrume amba edjo soma ze aya 10 za mwando. Première 10, première verset de Suratul Kahfi. Hambe ka huono Dajale ngodjo, tsosoma ze aya 10 za mwando za Suratul Kahfi uone anti-balle. Sha pvo kuna kahambilwa wende watsahe mswahafu ubuwe usome. La. Wakati wo mswahafu ngaudjo redjei ho mbinguni wo mkana baraka. Eka Dajale ngudjo, yapvo wakati yo, wo mswahafu ngauredjei ho mbinguni. Webuwa mswahafu ngotsoparisa feuille ndjeo, feuille blanc, blanc, kapvatsi. Hudjwandza, nike mswahafu yapvo nangala nsome Suratul Kahfi. Hubuwa, kutsuona tamarongo, c'est fini. Eya hifadhwi, hifadhwi, yatso hifadhwi, le temps c'est fini. Bof, yapvo c'est fini. Pveza uhifadhwi ze aya izo. Pveza umémoriser. Ba iyo kuna kahundra wakati wo mbe ngotsaho mswahafu. Werenga mswahafu buwa feuille blanc, wo mswahafu sa uredjei ho walaya. C'est fini. Yapvo apvasa e imani djo kahufa inde yatrende. Nde zila wazihifadhwi itswani ndizo udjo kausoma. Zila watsu mémoriser, c'est fini. Ambwa le temps perdu. Subhanallah, subhanallah. Watukufu wa kheri wa jamalifu. Ye eri darasa isa nge djuhao. Ila voli isa nge djuhao rindjio harimwa ezoni zilo na secret zindji. Ngaridjo uona kiswa zindji, rione secret zindji, tsena ngaridjo uziona zindji bo watukufu. Watukufu wa kheri wa jamalifu, attachez vos ceintures. Haina yasatiye ceinture ndrondrondro ba ye voli isa nge djuhao, ye voli isa nge djuhao, ye swahaba hasa hadjusa ye voli, ili riwaswili zila hadithi ntsanu zeleza utukufu wahe Qur'ani, ridjo undjia zila habari zahe maswahaba. Ikao ngaridjo uona secret zindji usiku wa leo sha imani. Na mtriye ze ceinture e ulo tayari yapveze ya tape ye bleu pvala ne rouge, ngotso tape bleu ne rouge ukao usa ngawe tayari, ye maana ye voli isa nge djuhao, isa nga yendao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Watukufu wa kheri wa baraka wa jamalifu. Ngarengao hadithi ya ngapvi, nde hadithi ya numéro, risa ramba hadithi ngapvi, 10, je pense, risa ritimizi hadithi 10. Apvasa inu ngarambao hadithi ngapvi, leo ngarambao hadithi ya 11. Djana ritimizi 10, hadithi 10, apvasa inu ngarambao e hadithi ya numéro 11, na ribuwe ye mashishiyo sontsi pia, rishiliye ndro e hadithi ya numéro 11, yelezao utukufu wahe Qur'ani, yelezao utukufu wahe Qur'ani, bo watukufu wa kheri wa jamalifu. Haizo nde namna ikao Mtrume swallallahu alayhi wa sallama yadjoka urambia apvasa inu, bo watukufu. Subhanallah. Na mwishile tsa inu. La ilaha illa, mwishile tsa inu. يقول الله تعالى. Tak. Mbili, ya Allah. E apvasa inu ngiyo na secret. Numéro 11. Apvasa randja rimwe numéro 11. 11. Ye voli isa idjuha. Tsi yo ngenda. Ye voli isa ngedjuhao. Isa idjuha ye voli ngo madjarangani. E urongoa wo Mnyezi Mungu harimwa hadithi al-Qudusi. Ye urongoa ndo Allah. Hadithi, inu wambwa hadithi al-Qudusi. Ikambwa hadithi basi, wo mtrume nde yahamba direct. Sha ezo Mngu kutsu ziro zombi. Hadithi al-Qudusi, wo Mngu nde yarongoa direct, yambiya mtrume direct. Mngu ambiya mtrume uka ambiye wandru ndrongo fulani. Kur'ani, iyo Djibrilu nde yika ye urumwa yadje yasome ya mtrume. Basi ngapvo nambwa hadithi al-Qudusi. Mnyezi Mungu nde urongoa harimwa hadithi al-Qudusi. Mnyezi Mungu amba indrini, من شغله القرآن عن مسألتي. Oh. Subhanallah. Na mwishe eka nyi ndo esha secret zahe Kur'ani no utukufu sha pvaha na mwishe iyo, na mwishe iyo. Mngu amba indrini, من شغله القرآن عن مسألتي. أعطيته أفضل مما أعطي السائلين. Ya Ilahi, ya Ilahi. Oh, lo, lo, lo. Mnyezi Mungu amba, yo hadithi al-Qudusi, Mngu amba indrini, من شغله القرآن. Haina mndru yahafiliha ne Kur'ani, yamhafilisha, wisomo hakuu, ngutso isoma. Raha no niwomba ndrongo nimnike. Exemple, hukantsi ngosomo Kur'ani. Ula kantsi pvala nguombo dua ya hundre mapesa. Ula kantsi pvala nguombo dua ya hundre magari. Ule akantsi pvala nguombo dua ya hundre mndrumme. Ula kantsi pvala nguombo ze dua, pvoko dua yo ibada, nguombo dua. Ula nge pvala nguombo dua ya hundre mwiso mwema. Ula nge pvala nguombo dua Mngu amsamihe madhambi. Ula nguombo dua Mngu amnike djao. Wandru hene mndru nguombo dua. Ula ngo swalani nguombo dua. Ula ndja harimwa swala nguombo dua. Ula handja harimwa ndrini nguombo dua. Basi Mnyezi Mungu amba, من شغله القرآن. Ye mndru pvoko ye Kur'ani nde yamghafilisha hakuu, عن مسألتي. Raha no hundemande nimnike. Mnyezi Mungu amba ndrini, أعطيته. Ngamdjo mnika أفضل. Ze ndjema مما أعطي السائلين. Ze ndjema raha nizo ndjoka unika wala waniomba. Wo usome Kur'ani. Wo beshwa kadjamba ngamwandzo mndrumme. Même kadjamba ngamwandzo logement. Même kadjamba pvanu bo Mungu ngamina problème ya logement. Pvanu ngamina problème tsisina mtrumme. Pvanu mina problème nitsaha nipare permis au code tsisishinda. Mungu amba uwo beshwa kadjamba hata mba ndrongo. Uwo Mnyezi Mungu amba uwo ngamdjuo ze haja zahahe. Randzi hatso ghafilika ngusome Kur'ani yahangu, Mnyezi Mungu amba bahi tsirenge garantie, ngamdjo angalie roho hahe, nangalie izo yandzao, nimnike, raha na zila wala waniomba wontsi pia nakauwanika. Allah! Ya salam! Ya. Bofu, redjeze hadithi tsena. Eka mtsomba takbiri bo watukufu. Ya Allah. Badi Kur'ani inu ngiyo na secret. Bofu. Badi Kur'ani inu ngiyo na secret. Nawambi takbiri bo watukufu. Takbiri ya jamaa. Allah, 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 Allah. Ya Allah. Ya Allah. Naredjeze hadithi tsena. Radja, redjeze hadithi bo fundi karadhi. Karadhi urépété hadithi. Karadhi urépété hadithi randzi. Hadithi al-Quds. Mungu amba ndrini? Qala Allah. Mnyezi Mungu ngurambia. من شغله القرآن عن مسألتي. Emndru Kur'ani yamghafilisha yatsungo hisoma. Raha no ndo niomba nimnike. Yatsambe uka, iwe ola haswali haja, rakaza haja. Mi tsikantsi tsika usoma Kur'ani basi. Ola kauomba undre mdrumme, mi ntsoka usoma Kur'ani. Mi ndjadjuwa eduwa ya uomba mdru azaye. Mi tsa ndjadjuwa eduwa ya uomba nihundre mdrumme. Tsako djuwa duwa ya uomba nihundre hazi. Mi ndjaka udjuwa duwa ya uomba. Ntsokantsi tsuka usome Kur'ani basi. Mnyezi Mungu amba, basi eka utsokantsi uka usome Kur'ani basi. Basi ngamdjo huninka ndjema, Raha nizo wandru waniomba wontsi piya duniani, hauka mimi tsiurenge ye garantie, rangu uhafiliha ne Kur'ani yahangu, raha neze haja zahaho. Allah. Rangu ye Kur'ani yahangu iuhafilisha, raha neze besoin zahaho. Imagine, una problème kusina mtrume. Udjodjo ukentsi pvala udo amba, "Ya Allah, nike mdrume, nike mdrume, nike mdrume." Nawe huzidiwaza. Na pvala ngawe na besoin. Sha ukantsi ngosomo Kur'an ubu, Yasini wal Qur'anil Hakim. Pvala hudjwandza uhundra permis kutsuhundra. Ya Allah, nike permis, ya Allah, nike permis. Huzirantsi. Amba mtsorongo mswafu nsome. Bismillahir Rahmanir Rahim, nsome sura inu, sura fulani. Urenge sura, usome sura. Pvala udjo kandza bo, ya Allah, wana wapoteya, wana wangamia, udjwandza ukentsi pvala udo amba, ya Allah, wana wangamia, wana dja. Ukantsi urongo mswafu bu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mnyezi Mungu amba, basi ngamdjo hunika ndjema, raha neka pvala huniombo, raha no wandru piya waniomba, rangu hutso ghafilika urenge shiyo shahangu ye Kur'ani yahangu kantsi ngosomo, mi tso unika ze haja zaho. Allahu Akbar. Mi tso unika ze haja zahaho. Allah, Allah, Allah. Fundi, yo nde hadisi ya saya, yo numéro nga? Numéro 11. Bismillah, fundi, endelee numéro 12. Narendeleye numéro 12, bo fundi ritsi répéter hako. Mashallah, ngasi tata. Bismillah, narendeleye numéro 12, risareleza e numéro inu. Bismillah. Narendeleye ye numéro ya dunga bo watukufu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Narendeleye bo watukufu. Naam, subhanallahil azim. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ay. Ngarendeleyao e hadisi ya sa tsena bo watukufu. Hadisi numéro 12. E hadisi numéro 12 ndayi. E hadisi numéro 12. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo. Amwishile hadisi numéro 12. E urambiyo ndopvi? Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hadisi numéro 12. Mtrume alayhi salatu wassalamu ngurambiyo kana hindrini. Mtrume ne wambo, amba hindrini? زينوا القرآن بألسنتكم. زينوا القرآن بأصواتكم. Zabarindi. Yapvo ngapvo secret. Mtrume ngurambiyo kana. Hadisi numéro 12 apvasa, ngaridjo harumwa hadisi numéro 12. Mtrume ngurambiyo kana, Waislamu. Bo Waislamu. Namtriye turu ye Kur'ani eka ngamsomao heze ndimi zahanyu. Ye mna ulime wahaho. Mtriye turu ye Kur'ani eka ngosomo. Ye sauti Mngu yahupva, yitriye nakshi. Yitriye nakshi. Eka ngosomo ye Kur'ani. Lekeza. Endjeza ye ladha yahe Kur'ani he sauti yahaho. Zabarindi bo fundi. Zabarindi mtrume yamba ze habari izo. Handze fidjo. Mtrume ngurambiyo ka, kapvatsi mba hindru duniani yaruhusiwa mndru yalekeze sauti yahahe, yaishandje ze article za sauti piya, itso tsi nde Kur'ani. Iyo nde mbe ndro yaruhusiwa edji lahaho ne sauti yahaho, witriye nakshi, witriye nterede, witriye haiba, hata udjo kahwishiya wo isomwao, yarindinde waye. Yarindinde. Utsitsamba ngotsosoma basi, Yasini, no! Mtrume hamba, zayyinu. Mtrume nde hamba, zayyinul Qur'ana. Namwitriye turu, namwitriye raha, namwitriye udjisa, namyendjezeze udjisa. Ye mna sauti mwema wanike waye, nawonehe harimwa ye Kur'ani. Wona mwanamshe ngena sauti ndjema nguhezo madjimbo. Mrambe masikini, eke sauti ila ndjema ila pvala ngesomo Kur'ani. Mrambe ye masikini, ye mna sauti mwema wole mna motro mwanamshe wola. Awe mna motro mwanamme wola. Yaani kwe mna sauti mwema wola. Eka pvale mna sauti wola ngusomo Kur'ani. Hauka ende mndru yambilwa mndru akene mna sauti yamtriye nakshi, yadjise, nde Kur'ani ya Mnyezi Mungu. Nde Kur'ani ya Mungu. Yo nde mbe ndo yambilwa ka uitiniye ladha. Halafu ye problème, raha nedjendeleya, za bari ndrini, ngamdjoka uheleza. Ye problème, owaliyo apvasa ze sauti zahawo, izo sauti za uheza. Izo sauti za uheza twarabu. Awo una sauti ndjema. La, sauti ndjema nde isomwe Kur'ani. Sauti ndjema nde itriyawo ladha ye Kur'ani. Sauti ndjema nde itriyawo ndjizi ye Kur'ani. Sauti ndjema nde itriyawo haiba ye Kur'ani. Tsi nda ila ihezo twarabu, wona sauti ndjema uheza. No, itsi sauti ndjema. Wona sauti ndjema wa, no. Wona sauti, no, sauti ndjema nde isomao ye Kur'ani. Iyo nde sauti ndjema. Namnadje bo fundi, ishiya no hwambiye wana kiswahili. Ngamtsuwambiye wana kiswahili basi. Wana histoire waili basi, ridjo undjo harimwa ye hadisi numéro 13. Okaba ngaso harimwa ye hadisi numéro 12. Ngaso harimwa ye hadisi numéro 12. Ngamtsuwambiye wana kiswahili basi. Kiswa ya handani. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, na mumswaliye Mtrume Muhammad. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, hapvire pvo masihu ngwendo dahoni hahe. Hapviri ngwendzahe ohahe, Mtrume sallam. Ngondziani, hatsoishiya mndru ulo dahoni usomo Kur'ani. Wambwa Abu Musa al-Ash'ari. Swahaba asihirwa Abu Musa al-Ash'ari. Ngusomwe Kur'ani, ohahe, omasihu. Ngohahe ngusomo. Na pvala Mtrume ngondziani ngwendza, na pvo ngodjoka Mtrume uwo soma ndro. Kapvatsi mwanadamu usomo Kur'ani ndro raha na Mtrume Muhammad, pvapvo ngodjo. Uka Mtrume sauti yahe yo ndjema. Harimwa usoma, ngodjo sisi risomao. Ngodjo za Abdul Basit na Sudaya wao, fatuze Mtrume, yerewe Kur'ani. Yenga mndru mwendza sauti ndjema trena Mtrume, kapvatsi. He sauti ya Mtrume. Mtrume hapviri ngwendza hohahe, hatsoishiya mndru usomwe Kur'ani odahoni hahe. Esha mndru usomo, hadjuwe sauti ka uwo Abu Musa al-Ash'ari. Swahaba ndo hirwa Abu Musa al-Ash'ari. Ngusomo. Halafu, yeka ngusomo, ye mna sauti wahe. Ye wetini ya swafi mna sauti mwema. Abu Musa al-Ash'ari, yeka ngusomo mze. Wo swahaba. Ye usoma mna sauti tola. Basi apvo yasoma, Mtrume hapviri, esha apvo yasoma. Mtrume hafanya, hakantsi pvo mlango dju. Pvo mlango dju. Wo Mtrume hakantsi, hakantsi, asipvo ntsi hakantsi pvo mlango dju, hakantsi. Ngudo, nguishiliyo mndru ulo hahe. Na pvala Abu Musa katsudjuwa. Abu Musa katsudjuwa ka pvala Mtrume hapviri pvala. Katsudjuwa ka pvala Mtrume nge pvondze pvala, nguishiyo. Sha ngo dahoni hahe ngusomo, udahoni hahe. Okadi namna wandru wakaya, hale maswahaba. Eka upviri dahoni, mndru sha Kur'ani ngendao. Sha sisi apvasa wepvira dahoni ngotsoishiya djimbo la Stotek. Upvire hula hwisha djimbo la Karavati. Ni namna riliyo apvatsa. Apvasa, hale, wakati wa maswahaba, eka upvire mndru isha, ye mndru mme pvala ngusomo. Mndru apvira ishe mndru mshe mo dahoni pvala ngusomo Kur'ani. Mndru apvira dahoni, ngupviro ngwandza mndru isha, dahoni, mndru mshe tsu ngusomo, mndru mshe ngusomo Kur'ani, tsu ngusomo. Ni namna wakaya. Sisi apvasa eka upviri dahoni ngotsoisha lele djimbo la nyumeni. Nde twarabu ya nyumeni. Upviri hwisha ye, aya. Wepvira dahoni ngotsoisha akaza Céline Dion. Upviri akaza Torontonto. Upviri akaza Dombolo. Upviri, basi la hawla. Yende mna, upviri akaza mpira. Pvala ngwangalo mpira, ngwangalo match. Ngwangalo Real Madrid na Barcelona. Wepvira pvala ngwangalo Real Madrid. Upviri ngwangalo yo Barcelona. Katsina haja ndrongoo za Mungu basi. Wepvira madjimbo, mpira, match, basi. Ye dunia iwapvitsi. Subhanallahil azim, atubu ilayhi. Na Dombolo na tsi djindru pvele wadisa. Basi, miongoni mwe hatwari. Basi wala Mtrume sallama, nguishiliyo. Abu Musa ngo hahe ngusomo. Mtrume ishiliye hata, endza ho dahoni, enda lekeza, no mndru mshe endza harimwa asubuhi. Basi pvo yahendo harimwa asubuhi, yakauswaliza Mtrume sallama. Ye maswahaba wadja ngwalauliyao Mtrume. Mtrume asiwambiya ze ndrongoo, ngwahadisiyo. Mtrume ambiya Aba Musa al-Ash'ari, ho usoni mwa wandru, ne dunia ngo pvala. Mtrume amba, "Ya Aba Musa." Abu Musa amba, "Naam." Hamba, "لقد أعطيت مزمارا من مزامير آل داود." Hunikiwa ye sauti ya mna firimbi. Udjuwa firimbi, ndila, trrr, mna firimbi. Hunikwa mna sauti wa mna firimbi. Ye sauti yaho firimbi wiyo. Hunikwa mna sauti wa sukari. Ndile kwambwa nde sukari. Eka nde sauti ya sukari, yahe famiyi ya Mtrume Dauda, wako usoma. Hauka Mtrume Dauda sauti yahe yo ndjema, ye usoma hata zembe, ani, ye miri yo ndo pvosheleya. Ye milima yo pvosheleya. Ye sauti ndjema. Eka ngusomo ye milima, Mngu hamba يا جبال أوبي معه. Milima na mrepete. Eka Mtrume Dauda hamba Allah. Ye milima piya, yo tsorindinda, yo tremble didima, yo nde sauti ndjema ya Mtrume Dauda. Ye milima piya yo tsoboshele, Allah, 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 Allah. Eka Mtrume Dauda hado amba, Ar-Rahman. E bahari wiyo tso tremble, e bahari. Ye bahari wiyo, nde bahari, yo tremble didima, i répète, Ar-Rahman, Ar-Rahman. Ila nde sauti ya Mtrume Dauda. Woye hambwa Mizmar Ali Dauda. Harimwa wandru wanikwa sauti duniani pvanu. Harimwa ye dunia kamili inu. Wandru wanikwa sauti bo mze. Sauti ya sukari. Sauti ya ndjizi djibao. Yirinditsa, tsi mwanadamu bahi. Tsi ndo kari hwishiya hurindra ba wa urindrindra. Tsamba nde milima, les montagnes. Wo mlima wo urindrindra urépète zila Mtrume Dauda yaka usoma. Yo nde Kur'ani yamba يا جبال أوبي معه. Na mengoni mwe ladha yaheze habari izo, Mnyezi Mungu ngudjo kaupveha Mtrume Dauda mbepvoni, yadje yambiye wandru wa mbepvoni wakentsi, yambiye Mtrume Dauda, yasome ye Kur'ani yere wa Mtrume Muhammad, yadjipvizo wandru wa mbepvoni, ya Allah. Allah. Ilahi, ya Ilahi. Ya Allah. Angalia conférence tsiyo. Angalia conférence tsiyo ya ladha idjo kauka mbepvoni. Angalia conférence ya ladha tsiyo. Mnyezi Mungu ngudjo kaupara Mtrume Dauda. Yambiyo wandru wa mbepvoni uka bismillahi, réunion za barindi, ena mdru abale mdru mshe hahe. Na mbale wandru washe hanyu wa duniani mwakanao na umlo na wa mbepvoni, ena mdru adungane mdru mshe hahe za barindi, ngamdjo mwishiliye habari. Ndazi, Mtrume Dauda ngudjo yamonesene ladha ya sauti na sukari. Bo mze wende ukantsi ndo ne mdru mshe haho mbepvoni mzingara na bo mze mtaze bradesu, mkantsi pvala, ngamtsungo ele shiwa no hula, isha hula shema na hunwa, wakati yo mdo ishiliye Mtrume Dauda, wo yavaziwa yakantsi yasomao, Bismillah, yo, wakati mdru kudokela, ya Allah, ya Allah, la ilaha illa Allah. Subhanallah. Subhanallah. Mnyezi Mungu rinike bahati iyo ya Rab. Rinike bahati iyo rike mbepvoni ya Rab. Riwone ze ladha izo, rishiye ze sauti ndjema izo. Mdru nda kantsi ne mdru mshe mbepvoni ngulo. Hari nguono mdru wa mandru wake hantsi wa ngusomo. Sauti pvo kwe milima yo ubosheleya. Mdru nguono Mtrume Dauda pvo yasomao. Allahu Akbar. Edaika Israfil. Wo nde edaika mwendza sauti nkali. Israfil. Yo nde mana nikiwa le trombeta le djudju adjo kaulivuzia. Basi ngudjo kaupvehwa mbepvoni yadje yasome Kur'ani wandru wado mwona. Allahu Akbar. Ngudjo asome e Kur'ani inu na ladha. E Kur'ani inu eka ngesomwawo. Ye wisomo ngusomo ndro Kur'ani udjisa. Ntsudjuwa ka ngamwono za bari izo ni muzisoni. Nyi ndo one Kur'ani ka ngesomwawo ndro. Nyi ndo one ka mdru usome Kur'ani ndro namna mdru akudjiviwa, mdru kandza yise. Eka Kur'ani ngesomwawo ndro mdru udjiviwa, Kur'ani udjisa. Kur'ani ka ngesomwawo ndro mdru udjisa. Angaliya Israfilu daika, yaani kwale djudju adjo kauvuzia he sauti nkuu ya. Ngudjo kaudja towe sauti yo mbepvoni yadje yasome. Ebe wakati ye chef. Ebe wakati wahe leader, wahe ma leader, ye komanda wahe makomanda, ye dhwamana, yadjo kahudja yasome, wandru wewona. Naye Mtrume Muhammad. Yapvo yo hambwa iyo sukar sukar. Iyo yo kambwa sucré. Iyo kayambwa sauti sucré. Iyo hambwa sauti sukar. Iyo kayambwa sauti yambwa sukar sukar. Iyo tsi sauti sucré. Iyo sauti sukar sukar. Iyo sukar sukar. Iwakati mtrume adjoka udja waye, Mtrume Muhammad. Yakentsi ze nuru zahahe, ye sauti yahe. Wandru wakantsi mndru ngo ishilao mtrume pvo yasoma we Kur'ani. Mndru ngudjwenda ya Allah. Pvanu ngami tabirini au ngami hashire. Pvanu nisiona ndzozi au jeje. Kusiona ndzozi. Deni unu asisome Kur'ani mbele pvanu. Uwo Mtrume Muhammad, non, c'est pas vrai. C'est notre prophète, ndaye. Nde usomo, ndaye. Allah. Nde djuka usoma pvaha, ndaye. Angalia namna bo mze ka mndru ambilwa ka maudu ngamwendo mweshile mtrume ngusomo ye Kur'ani mwone lada. Iba mndru kana tsodjuhara, iba mndru ngudjokaje. Imra bo mndru msheveza, beza, sabaridi mtrume ngusomo, ngudjoka usoma pvasa. Hayu mtrume ngodjo yasome Kur'ani pvasa. Mtrume ngudjoka, Allah, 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 ya sana, ya Allah, ya Allah. Allahumma salli wa sallim alayhi. Watukufu, narendelee. Ye kiswa ya mwando ile ba ngapvo ndrongoo zindji ridjo koziona tsalia. Basi, Mtrume sallallahu alayhi wasallam hambiya wola swahaba wambwa Abu Musa al-Ash'ari. Mshiyando shile ba ngapvo habari zindji. Hambiya wola Abu Musa uka huninkiwa ye swauti zahe famiyi ya Mtrume Dauda, ika swauti ya usoma Kur'ani, bo Abu Musa hunikiwayo. Ngodjo zo Abu Dauda ya uzo Abu Musa hamba. Ndamushizo swahaba ya hamba, nde swahaba, hambadje? Hambiya Mtrume ka, ya Rasulallah, pvala huka unishiliya? Mtrume hamba tsika uhishiliya. Djana pvo nakoda honi yangu, naka usoma. Pvala upviri pvala huishiya? Hamba tsishiya. Ye swahaba hamba, لو عرفت، لو عرفت، لحبرته لك تحبيرا. Ika tsidjuwa uka pvala Mtrume hukantsi pvo mlango dju hangu ngo ishiliyo Kur'ani pvo nsomao. لحبرته لك تحبيرا. Tsidjo itiya nakshi. Tsidjo itiya ladha, raha ne namna naka hisoma. Tsidjo itiya nakshi. Natso itiya sukari. Hudjo lala pvo mlango dju. Ndjazidjuwa bo Mtrume. Sha tsidjo katsi ndjeze swauti neze nakshi. Allahu Akbar. E ilo tsi pvapvwa, ilo tsi pvapvwa. Basi wo tsi uvantara fundi, c'est pas uvantara ça. Yo tsi pvapvwa, yo tsi pvapvwa. Yo tsi riya, yo tsi riya. Yo Mtrume nde yahamba, hamba namtriye turu ye Kur'ani. Yo nde pvendru Mungu ya mndru huzuni, yo ketsina pvapvwa, namwitre turu ye Kur'ani. Bo fundi pvapvo katsaka ufanya riya na pvapvwa na udjidjaziza, no, kapvatsi hata swifa pvo. Wala riya pvapvo, wala pvapvwa pvapvo. Mtrume nde yahamba amba eka ngamsomo ye Kur'ani, namwitriye turu, hata udjo kahishiliya, yado vuri hadjao, yado djiwaniyo djao, yado djiwaniyo djao. Iyo nde mana pvoko Mtrume sallallahu alayhi wasallam hakantsi kahuishiya. Iba ndapvo ndazi, mdzadze hatru Aisha. Iyo nde kiswa pvili. Ili ridjo undjiyo harimwa ila hadisi ya 13e, hadisi ya 13. Ili ridjo undjiyo harimwa hadisi ya 13, namwishiye mdzadze hatru Aisha. Ihafanya mdzadze hatru Aisha. Harimwa hadithi sahih, yarengwa ni Ibnu Maja. Harimwa sho sha hadithi shambwao Sunani Ibnu Maja. Ye numéro yahe hadithi sheleka ngwetsaho tsidjo tabiha ili nu facilité 1008. Ye numéro yahe hadithi ili utsidjo tabiha ho i recherche 1008. Oharimwa ye Sunani Ibnu Maja. Hadithi ya Mtrume sallallahu alayhi wasallam. Eza djiri ndazi. Mdzadze hatru Aisha hamba hindri, تبطأت ليلة. Mdzadze hatru Aisha ngwambo, hamba تبطأت ليلة. Hamba pvwa usiku, ngapvo masiku, tsiretare urege idagoni. Baanda hela ensha, nakolauliya mama hangu, Aisha, haroha kenda lauliye mdzadze hahe. Halauliya kenda lauliye mbaba hahe. Kaenda one mwananya Asma bint Abubakar Siddiq. Enda kaulauliye mwananya, mwana mmahe Abdurrahman. Enda nguwalauliyo. Baanda he swalatul isha. Haroha, ngulauliyo mbaba hahe, ngulauliyo mdzadze hahe. Halafu, hamba indi nde hadithi, hamba تبطأت, hamba tsiretare mbapvi. Pvo naretare, nakahula nakaulauliyo waniza, nidjao ho dahoni. Hamba tsishiya swahaba wa Mtrume, ulo dahoni hahe, usomo Kur'ani. Shandru hadisi. Hamba tsivulikiya pvwa swahaba, adagoni hahe asisoma Kur'ani. Ewola ndo, yehambwa Salim, Maula Abi Hudhaifa. Yehambwa ndopvi? Salim. Le dzina lahahe, Salim. Salim Maula Abi Hudhaifa. Haka usoma Kur'ani ndro, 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 ndro. Haka utriya turu ye Kur'ani yeka ngusomo. Mdru tsolila, matsozi yotsoroha, direct matsozi yotsoroha, bo mze ka ngusomo. Ka ngusomo, matsozi yotsoushinda. Basi mdzadze hatru ishamba, hende hakantsi pvo mlango dju. Weshe uswahaba ula ngo hahe ngusomo. Pvo la Isha, wala ndo sa swala la Isha, wala radjo malahoni, ndo swala la Isha, wala radjo malahoni. Ye haka ho mbaba hangu mlauliye nguredjeyi. Mtrume hatrende ya mdzadze hatru Aisha ho dahoni. Mtrume handjiyo dahoni, ngulindo mdzadze hatru Aisha, pvakada laule mdzadze hahe, laule mbaba. Bahi mdzadze hatru Aisha, haparise mdru ula ngusomo, hakantsi pvo mlango dju. Nguishiliyo. Ngudo djibu djau. Ngudo djibu djau. Hadjibiwa hata. Haretare. Haredjo dahoni après. Mtrume hamuzisa, "Lima tabatwati?" Emana waretare hindrini bo Aisha? Riswali la Isha hale. On a fait la prière de Isha, ça fait longtemps. Riswali la Isha hale. Iza bari waretare. Ndo kaula ule mdzadze haho na mbaba haho utsobaki hata urende. Ngapvo mbano ngadjiri. Mdzadze hatru Aisha hamba, "Ya Rasulallah, laqad marartu," tsipviri pvahanu. Pvwaliyo swahaba. Harimwa maswahaba wa, ça veut dire swahaba, c'est compagnon du prophète. Ngwalo swahaba wahaho. Ngo hahe. Ngusomo Kur'ani. Bahi tsipviri pvo mlango dju yapvo. Ye sauti yaka hisoma. Ayayaya, bo mtru. Ye namna yaka usome Kur'ani. Ye sauti iyo. Iyo sauti bo mtrume. Iyo sauti, iyo raha. Na mwishe ba sauti tsi nde ihezao. Kawono mndru wa mna motro mtiti utsi dja mrarenge nguhezo. Motro lala sauti, wambe tsi iyo tsi sauti. Sauti nde isomao ye Kur'ani. Sauti ndjema nde isomao ye Kur'ani. Iyo nde sauti ndjema. Basi hambia mtrume uka bo mtru, usoma, usoma. Ye mtrume hafanya. Mwishi hadisi ndo, ye mtrume hafanya. Hamba ye wo ndo pviyaka usoma, hamba wo Salim Maula Abi Hudhaifa. Salim, tsipviri pvo hahe pvale tsisha pviyaka usoma, ula usoma. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. Ye hafanya, mtrume hadjuse mihono. Mdzadze hatru Aisha kadjaka udjuwa ula ndopvi. Kadjaka udjuwa ula Salim. Sha Aisha mndru wasoma. Mtrume hamba, "Nibale rende reshe mbapvi." Mtrume kadjenerveha, mwishe ndro. Mtrume kadjenerveha, ishiya ndro ye hadisi. Mtrume kadjenerveha, hafanya made makaliboshi, walo apvasa ne mahantushi. Ipvanu wo ndopvi tsena. Pvanu katsudjuwa ka pvanu we mndru mshe wa ndro. Ngono ye hadisi. Ikada pvasa, na mwishe hadisi isha ndro. Mtrume hamba, "Narendza trende reshile mbapvi." Na pvala mdzadze hatru Aisha, raha katsudjuwa, ewe la ndopvi usomo. Hamba, e mndru, hamba, wo mndru swahaba haho sha ntsudjuwa le dzina lahe raha. Raha katsudjuwa. Mtrume hamba, "Narendza tu. Ridi redjei, ridi reshiliye mbapvi tsena." Mtrume harida mtria courage mndru mshe hahe. Allahu Akbar. Mtrume harida mtria courage. Mtrume harida mtria courage. Harida mwendjezi ze courage. Harida bale mndru mshe tsena Aisha. Wende. Kadjamba uka pvanu mi nde mtrume. Mi nde udjuwo. Mi nde werewa. Halafu hafilika na mndru mdrwadji. Wende ukantsi ngo mwishilo ngusomo. Mi tsisomo. Raha naye. Non, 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 non. C'est pas ça. Mtrume kadjamba mi nde udjuwo raha na Salim. Mtrume kadjamba pvanu mi nde mtrume wandru piya ngwanishiliyao. Non, non, non. Mtrume hamba narendza tu bo mndru mshe hangu. Hudjibiwa, tsidjibiwa. Wayaka usome Kur'ani. Hudjibize roho, tsidjibiwe roho. Aisha hudjibiwe roho, weshe Kur'ani yaka usomwa ne mndru wo. Ba tsidjibiwa swafi. Yihutria imani, hamba intra imani swafi. Yihutria courage, hamba intra courage ne Kur'ani. Hamba, narendza trende rakentsi tsena rishi. Narendza tu, ndzo nupve, narendza trende rakentsi. Mtrume hamba le mndru mshe hahe. Na wola mtrume usomo ndo raha no wandru piya. Wola mtrume usomo ndo raha no wandru piya. Wadungana. Waridi wende pvala mlango dju pvala. Hende hakantsi ne mndru mshe hahe. Mtrume hakantsi ne mndru mshe hahe Aisha. Ngwaishiliyao we swahaba. Ulambwa Salim. Ngwamwishiliyao. Nde ne mndru mshe hahe. Mndru mshe mtrume hanyamiza ngudo ishiliya. Mtrume haishiliya. Mtrume haishiliya. Mtrume haishiliya. Nde ne mndru mshe hahe. Mtrume hadjuse mihono. Ishiya. Mtrume hadjuse mihono yahahe. Hahimidiya Mnyezi Mungu ngodjuzo hamba. Hamba, الحمد لله الذي جعل في أمتي مثل هذا. Mtrume halaguwa, je remercie Allah. Nisimshukuriya Mola. Ngamshukuru Mnyezi Mungu, yadjaaliyo harimwa ummati wahangu, walo wandru hama nda wanu, wadjo ushinda wasome Kur'ani, wa hata watire o wandru washe hatru wandze dini ya Mungu. Wadjo ufanya hata watire, wavure o wana hatru wandze dini ya Mungu. Wadjo ufanya hata wasome Kur'ani, wavure o wadzadze hatru wandze dini ya Mungu. Mtrume kadja sikitiha. Mtrume kadja deya Salim. Mtrume kadja dja ngoma na wivu na ujaluzi na shifuba moro yayenga Salim Maula Abi Hudhaifa. Mtrume adjuse mihono husoni mwe mdrumshe wahe nge baada hamba: الحمد لله الذي جعل في أمتي مثل هذا. Kwezhiyo, watukufu. Subhanallah. O waliyo apvasa, c'est le contraire, contrairement. Raha nedje ndila na hamba secret, tsiyo hadisi ya numéro 13. Raha nedjo hambiye secret numéro 13, he hadisi ya 13. Mtsandza nirenge mna ndrongo mtiti yapvo harimwa ye kiswa iyo nihwambiye. Apvasa inu o waliyo apvasa. O waliyo apvasa. Eka masalani Ada, exemple Ada. Mndru yapvo, harimwa wandru wadunga pvanu Ada, au Mohamed Said, yo Ngoni, au. Ndo mndru mdunga, au masa au Ada Mtsamu, ndo mtsunga exemple. Apvasa inu contraire. Eka mndru aono ke mndru wola ye ushinda heleza mndru ndrongo za dini. Ye mdrumshe wahe hadjibiwa nizo, bahi mndru mme ngutsoandiso yenge fundi wola. Katsoandza mwone. Wala basi, wala sarende ha adui wahe. Ngumdeyo, ngummenyo. Wala sandja ngoma, wala sandja ujalu, wala roho yahe sandja nkutsu. Hasarende ha من الشيطان الرجيم اللعين. Ipvanu ndrongoo ndahuneza mtrume. Ngotsoishiya wola hamba, mi tsisomo raha naye, bo kalbo. Badi we usomo raha na mtrume, no mtrume hamba wandru waishile wola. Usomo raha na mtrume, usomo raha na mtrume. Tsi ndrabo. Ngotso kamba usomo raha na mtrume, dahu. Apvasa inu wa muso, kwela undrabo, kwela undrabo. Ngotso parisa wola mndru, besho wola mndru fundi, hama ndaye, haishoka, amba no me amna bule darasani shile fundi fulani. Ha, wola tsisomo raha naye. Yo ndo mwishiliya, mi ndo mwishiliya. Imana utsonishiliya ndre. Sha wola ye ushinda haneleza yinivuru, na we kushindi waneleza yanivuru. Tsabu tsisomo raha naye. Wola mi kambendze. Wola kanibaliya. Sha ye unibala mimi. Wewe kahubala sha mimi ye unibali. Alors. C'est bizarre. On a continué par ça, mafundi. Wanervege. Yahambiyo ka wola tsisomo raha naye. Alors, sha yeye ushinda haneleza ze aya zindjiya ho rohoni. Ye ushinda hantowa matso zitsilili. Ye ushinda haneleza hata ze hamu zilo rohoni zilawa. Ye ushinda haneleza hata kurwa zindjiya ho rohoni. Ye ushinda haneleza hata tsindjiya mahaba he dini. Na wewe kangwelezo zo kazindjiya hwetswani. Eka usineleza zo kazindjiya. Yapvo kutsushukura Mungu, dja mtrume pvo yahamba ukana, ngamuhimido Mungu pvo yadjaaliya walo wandru hama nda wanu, wadjo ushinda wasome, o wandru washe hatru wadjibiwe ne dini, o wana hatru wadjibiwe ne dini, kutsuamba dja mtrume washukura Mungu wo mtrakurwaji, sha pvo ngwamboka, utsimwishiliye, kado mwishiliya. Ah, itsi mrendze. La hawla wala quwwata. Safina usa pvapva, msomo sana. Kwela undra. Apvo la mafundi wasa nerve, wasa tresha. Ah, wala mafundi wasa nerve. Ah, wala wandru waume ba watso mafundi, wala wasa wandja ujalu. Wala wandru waume, wala ngapvo wasa wandjiya ujalu. Wasa rende hama hantushi na makalboshi. Apvo la mndru mshe haho adjiconcentré ishila we dara, wala sa nerve. Na we faida yahaho bo mdrume, pvanu eka mndru mshe haho nguro Mungu, yapvo ngudjo hustehi. Pvanu eka mndru mshe haho nguishiliye Kur'ani, yapvo ngudjo kana mahaba ye mdrume wahe yastehi mndru atso hustehi. Pvanu faida yahaho bo mdrume, eka mndru mshe haho nguro Mungu, yapvo tsi kusaidiya. Hauka iyo amana yahaho wabidi umfanyile mndru mshe haho harumwa Mungu, sinon ngodjo uziswa ntsu ya kiyama. Huhundru mndru usaidiye mndru mshe haho harumwa Mungu. Uhundru mndru usaidiye mndru mshe haho yaswali, yasome Kur'ani. Ibidi udjibiwa, sha contraire, mndru ngu miengo. Ko ola mdrume ngu découragé. Katsuandza wone ola fundi, katsuandza wone, sababu ini setso ndo mwangaliya. Ini setso ndo mwangaliya. Fundi woni sa mndru mshe hangu ini sa dju, hapvo tasi tso buliya na titi. Pvala sa ndja ngoma, pvala sa menyeha, pvala sa roho imenyeha. Yetso menyeha neza Mungu na mtrume. Sababu pvala ze twarabu yeka menyehe roho. Pvala ngudjo, emdru mshe ngudjo buwa ukumbi, yangale mwanamshe nguhezo ukumbi, pvala kana wafia. Ngwe mdru mshe hahe ngudjo buliya tsi djindo pvi do Johnny Hallyday, katsina haja. Emdru mshe hahe ngudjo buliya tsi djindo pvi la Michael Jackson, katsina haja. Hauka ye duniya ishanje. ya dunia isa ishanje, wala inamna wandru wakahandze dini. Wakautiya courage wandru washe hawo, watiye courage wana hawo. Ne dini isa ishanje. Wandru warenge dunia watamwe zitswani, warenge roho mbi, ze roho mbi ngizo. Ye mariziki yatrawo malahoni, ye mariziki yatrawo malahoni. Roho mbi zindjiye, mariziki yatrawo na unafiki na ndrabo na unafiki undjiya, subhanallah. Wakati wahe maswahaba, mtsuhambia. Wakati wahe maswahaba. Ishele ridjo wasuli hula, randzo riwasuli kiswa hula, wakati wahe maswahaba wa Mtrume. Eka swahaba hano madji, ngodjo waka ufanyaje? Urenga mdumu mdzima, vera moja tu. Kwadjaka na vera zindji, be sho ngona vera, wotso zihantsa kote. Wo urenga vera ndzima, watriye madji. Swahaba harenge hano. Harudi hanika wola. Wola hanika wola. Yahisa, wendjeza. Haina swahaba, ye hangalia. Ye pvale swahaba wola hakaze hanywa ndapva. Hanywa hile, hakaza ndapva. Wahangalia mdumu, udo angaliana. Ule hakaze hanywa ndapva, ndapva ndjawa. Halafu ye kate matso, ye ukausa. Yatsahe pvale mwananya ula yakaze hanywa, yakaze pvahe. Za barindi. Yarenge ze baraka za ho ulime ula. Hauka pvala haunoke swahaba ula ye uswali masihu. Haunoke swahaba ula ye usoma Kur'ani hakuye hanywa hila. Ulime ula nguna baraka. Ulime ule una baraka. Ulime ule usisoma Kur'ani. Ulime ule usisomesa hadithi za Mtrume. Pvaheni swahaba ngwangaliyo. Swahaba ula, bese pvala swali masihu. Ngwangaliyo mdumu ye vera. Ya ngudo mtru angalia. Yapveze ya hurengo mdumu, ya ukausa pvala pvapvo. Ya ukausa, asikausa, yangalie pvala pvapvo, yarenge hakaze yanu. Nde namna wakaya. Mndru ngwendo mbiyo, ya hundre mba hindru, ya mndru wa dini yale, nde namna wandru wakaya. Hauka طعام الصالحين دواء وشفاء. Shahula sha mndru mwema, sho dalao. وطعام البخيل, na shahula sha mndru wa roho mbi, bakhili wa roho ya nkutsu, sho wade. Bufu répéter ndo, shahula sha mndru mwema. Mndru mwendza roho ndjema. Uro Mungu, eka unika mbe ndru hule. E shahula shila sho tsoka dalao. Mndru kaparo amba ukura, mndru kamba ukura. Eka wono mndru wa dini. Wamwona katsi nde mwendza katsina roho mbi. Eka ngena madhambi yo amfera, haina mndru ngena madhambi. Sha, ndeka wono kaye mndru wa roho ndjema. Ye handze dini. Ye udjiliwa ne dini ya Mungu, ngena roho ndjema. Haunika mbe ndru ya hula, basi kahuli. Lila dalao. Mndru kadamba tsikura, lila dalao. Lotsotowa ze mbwade litriya imani oroho, ono tsongoni. Sha eka ila shahula sha mndru mwendza roho mbi nde unika. Shahula sha mndru mwendza roho mbi. Ye roho yahe mbi. Basi sho tsotsa mndru wade. Mndru tso hula swani mabwade. Mndru ye shila, mndru tso swani mabwade. Shahula sha mndru mwendza roho mbi uwade. طعام البخيل، طعام اللئيم داء. Shahula sha mndru wa shifuba moro, c'est maladie grave. Eka unike mna shapati wola, ne mna marudufu wola huli, ne mna berede wola huli, basi mndru tso swani mabwade ziungo, mndru tso swani lagine ziungo. Hauka ye roho yahe ketsi ndjema. Ye roho yahe ketsi ndjema. Ye roho yahe yo mbi. Ye roho yahe nkutsu. Ye roho yahe nshamfu. Roho yahe ushamfu, roho mbi. Basi, eka udo angalia maswahaba nde namna wakaya. Mndru ngondo mbiyo, yaparise, ye mwananya nde mbe ndru nde naye. Yaparise mbe ndru ya, yaparise nguo yahe mwananya swahaba yavaye. Ukaye nguo inu, swahaba ndo vaye swa. Nde namna wakaya. Apvaha tsi nde namna ndru aliyo apvasa. Apvaha ye dunia à l'envers, ichange. Apvaha ngono, mndru ngondo mbiyo. Mndru katswenda mbiyo yaundre mba indru ya mndru wa dini yale. Mndru katswenda mbiyo ari yaundre kofia ya mndru wa dini uka tsina djondre kofia fulana dungo ikaza ye swalia. Au ye ikaza ye fanya ndrongo za kheri. Katswenda mbiyo. Uka ikofa ila ivalo ika uswaliwa. Au katswenda mbiyo ika tsundre mna shati wola. Au ika tsundre nkandu yahe mwana mola ya dungo ivaya ye swalie, nkandu ile katsi hundru, mashallah, tsudo ivaya, ngwani kaze baraka. Yo tsi ndo handru aliyo. Au ika tsundru le bwibwi ile hijabu ye bubu, ye mwanamshe ola dungo vaye swalia, mashallah, mwanamshe ola ndza dini. Mtru malo vendza dini, ika hatsonika mna gauni mdzima wahahe ya dungo vaye swala nikaye tsikana ye tsi ndo vaya. Mwenyezi Mungu anikaze baraka izo. Yo tsi ndo handru aliyo. No! Ze mbiyo apvasa mndru ngondo mbiyo ika ngapvo konseri ye DJ. Ika harenge kasketa avuriza. Pvala ni mndru pvala ngondo mbepvoni في جنة الفردوس. Nde DJ, Michael Jackson ika tsovuriza triko. Apvo ngondo mbiyo ni mndru kwandzo yaparise triko Michael Jackson. Ngono ya dunia namna change. Apva eka mndru ngutswenda hezi, wono mndru ngapvo hezo, mndru nguhezo twarabu. Mkomori enda hao turbini nguhezo twarabu. Oh, nguhezo twarabu, twarabu, twarabu. Na twara, Mungu Yesu. Apvo ni mdru ngondo mbia parce que casquette he DJ. C'est vrai, c'est vrai. Kwela urabu, msozi, kwela. Basi kale DJ hatowa le tricot laka uheza djimbo na fidjo. Hatowe mnashati havuriza. Basi apvo ngono wazade warambio, ndo wazade warambio. Mbio, warambio, ngwandzo waregele shati lahe DJ, yaka uheza. Gogo, dunia la mvere. Eba le shati ilo, ngalidjoka hutia mbepvoni, harimwa Jannatul Firdausi. E ilo shati lavalwa, mdru yaka uswali. E ilo shati lavalwa, mdru yaka ufunga tumu. E ilo shati lavalwa, mdru yaka utowa darasa. E ilo shati lavalwa, la mdru yaka uwanile dini. Ashe, lila shati e DJ yava yaka uheza. Shati ye DJ yava yaka uheza. Apvo ila ndrongo kamili. Yo nde mana pvoka orahane djendeleya ne hadisi ya 13. Ntsoishela mna hadisi tsuwe shele ya siuha ya lamuhe. Tsishela mna hadisi mtiti tsu. Eshele ya siuha ya lamuhe. Ili ndjo vumbuwe hadisi numéro 13, eshele ze minuti, ba ngamwangalio ze minuti pvanu, ze minuti. Na. Eshele ze minuti, ba kazidjabaki zindji, ribakisha na 8 minutes. Il reste 8 à 9 minutes. 8 à 9 minutes. Rahana dja vumbuwe numéro 13, he hadisi ridjo kuvumbuwe mtrume. Ambo mna kiso mtiti, shele kanga mdru ya siuha, unadisa, mdru asaha siuhe, mdru awahi ruku, awahi masome, ili ya lamwe. Eda mwe, waka mdru, yamba hasomo, na pvala katsudjo amba ndrongo. Mshe mna hadisi. Halafu mdjini hawo, wo mwandza hata, ngodjuwe shikomori yani. Exemple, shikomori za Afrika, ndo mahala pia. Hena mdru tsamba ede mwana hatru yani, ede namna, ede mwana hatru. Halafu, waka mdru, hamba hasomo, no yeka kadjo amba ndrongo zahe. Yeka dji Kur'ani, katsudjo hadisi ya mtrume, katsudjo amba ndrongo, no. Sheyi hamba hasomo, mdjini hawo tso mrenga, uka mashallah. Wado mtukuza ndrondrondro. Haina ya hamba ho mdjini wandru tso lala. Ne lale wandru lala, nde fundi mwa mdji. Nde fundi mwa mdjini, nde pvala katsudjo amba ndrongo zahe. Halafu eza djiri ndezi. Wandru mdjini ule mwandza hata. Halafu waka motro. Mna shioni yenda asoma, pvondze asomo. Yo kadja djiri Komori, djiri harimwa ntsi za pvondze za Afrika yo. Motro lenda asomo, asomo. Halafu hadja ho msihirini usiku ula, aparise fundi wola ngutso amba mnyanya. Udjuwa mnyanya, ngutso amba ndrongo za batwili. Katso amba hadisi ya mtrume, tsi aya Kur'ani, tsi ya maswahaba. Yende pvala ngutso amba ndrongo, kwata mdru katsudjuwa dje. Ngutso halalishe za haramu, haramishe za halali, yati, yati. Ye mna shioni wola, ye katsina ye faha, ani, hasomo ba, sha katsina ye hikima, katsina ye sagesse, katsina ye akili raha, katsina ye sagesse raha. Hatwaliya nayi. Hatsodjuha pvala mbiyo wandru wa mdji. Woyi kadja soma fundi wanyu woyi. Fundi woyi kadja soma, wandru wa mdji. Yatsusoma ndo, nde fundi mdjini hatru unu. Ngodjo wandru wa mdji, wazingare motro wola yasoma pvondze hula, wamreme mapumpuwa, udjuwa mapumpuwa, mahode. Wambiha hata, wamreme mahode hata, imotro wola bihwa hata, wampaswa paswa wo uso. Motro wola bihwa. Pvoko katsudjuwa namna urumia. Pvanu ngapvo wandru wasoma, sha kwatsina stratégie. Ile problème. Utsopara mdru asoma hata be, katsina stratégie. Stratégie, inu Mungu yaunika mdru ye hikima, hanika mdru ye sagesse, ne namna ushinda ufanye. Ye hatso pvala le fidjo kasoma, djambo ikadja soma, habihwa hata remwa mahode hata zimbiswa, zimbisiwa. Hafanyilwa djola na paro mwona ho magudju, apvo tso na paro mwona magudju yambwa ni hula, gudju, kamitsuko magudju, tsilelesho magudju, beshwa mimi Mtsamduya wa Shili na Moroni, sha mi handza Mtsamduya wa Shili haku, haku. Basi, mi upvendza Mtsamduya wa Shili haku, plus, raha na Moroni shele. Beshwa mi Moroni na Mtsamdu sha, mi handza Mtsamdu haku, plus, et plus, hauka Mtsamdu wo unandza, pvangu mi uwandza. Mdru nandze wandzo mdru. Eduna inu, mdru andze wandzo mdru. Wakati na karimwa ze tabu, Mtsamdu tsono wadjuha. Wadjuha ra mhuu ra mtiti. Mtsamdu wa Shili, wadjuha ra mhuu ra mtiti, ra mbaba ra mdzadze, Mtsamdu wa Shili, wadjuha. Yapvo lazima nandze unandzo. Eya kubali mdru, mdru mkubali. Eke wa mdru kadja kubali mdru, ngudja baka basi tabu. Eya nikubali mtsorenga. Mdru, eduna inu, mdru nandze wandzo mdru. Mimi, eni mala ndjo henda mdjo swifu Mtsamdu wa Shili uka, ho hatru Mtsamdu wa Shili wo unandza, au kami wona ze alama, tsenda mdjo subuti nswifu Mtsamdu wa Shili. Tsenda mdjo kapre nife hasibabu ya udailio mdjo Mtsamdu wa Shili. Amdjo kapre niwane hasibabu mdjo Mtsamdu wa Shili. Mdru andze wandzo mdru. Tsena mdru handza e wandzo mdru. Sha yeka handza mdru za ndrabo, si uwandza. Sha kuna kawawona wakati wa tabu na shida, ya uwe mahaba ya ushi. Yo mahaba ndrabo. Mdru handza e wandzo mdru. Mdru handza e wandzo mdru. Tsena namwambioni bo watukufu, narendelee. Izo karendelea. Basi, ndo la mna hadisi ola mo magudju na paro mwona ili nredjei ila hadisi yahe kiswa ila. Ili nredjei mna kiswa wola. Nakandza mvumbo yahe mndru yende aparise mndru fundi yatsusoma, yatsudjuwa weleza, yamba kadjasoma yabihwa bihwa. Bahi ntsona mna kisoma nduwo mndru yaparo bihwa pvala magudju pvala. Haparisa mwanamshe harula hawara hahe mzade hawara, ngede na mwanamme pvala, wahimi ngwa hadisiyo, subhanallah, ili djo uredjea harumwa zila hadithi, sha na mprofita ntso na kiso wanu, haparisa wola mwanamshe wola hawara, nge himide na mwanamme. Ne mwanamme wola, lo djundru la mndru lendza mvu likofanya judo, liko lofanya judo ho dingoni hula hapva pa mavi, Mwenyezi Mungu namrehemu, wera ndo pvwaka rido soma judo na karate na rido soma iho. Basi, mndru mwendza mvu na judo. Sha wola pvo yaone mwanamshe hadisu lele djindru lile. Na pvala ula tsi mndru la mavu, hakutsandza tiye pvwe hosoni mwa mwanamshe ula. Hadjinerve, hey, yeye ngorongozo mwanamshe wa za barindi. Pvahe ula amba, ngodjo kauntola zibwi, awi, mdjo kotoa zibwi. Pvala ndapve wone mzade pvala. Na pvala ula tsi mndru la mavu, awi, mdjo kotoa zibwi, amba mdjo kotoa zibwi. Ye mwanamshe ngu mdjo kotoa zibwi, ngodjo kauhawarao, tsi djindru. Mwana ula amba, ndawe. Ngondjuo mimi kudja tsubutu mfanya zibwi. Ngamhadisi mi na yeye ngotsaho zidjuwe za barindi. Wola amba mdjo tafi utsi, kutsutsuza bula. Ngwandzo atremba pvwe hosoni mwe mzade. Apvala ngwandzo atiniye pvwe. Badi mkomori andza pvwe. Mkomori andza pvwe, badi mkomori pvandza randzi uta pvwe. Nana. Kutsandza atiniye pvwe mzade. Ngwandzo atiniye pvwe mzade, uka pvala ye msubuti. Ngwandzo atremba pvwe uka ye msubuti. Ye shujaa, ngwandzo apve wone mzade. Ngwandzo atiniye pvwe. Bo. Wola hamba, mdjo ubiha pvanu, tsifanye mzaha. Wola hamba kudjo kobiha ndo, na pvala wola tsi mndru adjo koshindi. Wola hamdungu andiso mrema hode. Basi wola mwanamme ngutso hima ze nkutu dashi. Haremwa hata mahode, dwa, dwa, damu. Ha changer position. Kibadashi. Haremwa hata ha changer position. Yeni saka ukaone mzade ngutso changer position. Mawashigeri. Twa, twa, kutao. Kutao. Badi mrandza pvwe, ngotso dunga pvwe. Hata ubihwa ufe. Zaho wanashe, Mwenyezi Mungu narihifadhwi, sha hakika nyi wanashe, mlatiza wendji ze kaseti. Ikaya ndo wanashe, nyinyi bo wanashe, Mungu ngudjo mbarikini, Mungu amnikeni za kheri, sha hakika bo watukufu, wanawashe, nyi mahodari wa ulatiza wandru ze kaseti. Ha! Nyi mahodari wa ulatiza wanadamu ze kaseti, subhanallah lazim. Ayi, tsamba haremwa mahode hata ngutso angalie mzade ha changer position, kutawa. Kutawa utsife bure bo mkata baraka. La hawla, badi rande, badi pvwe na habari pvwe, badi pvwe, subhanallah lazim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Mungu narihifadhwi, narendeleze habari. Narendelee redjeyi harimwa ila yahe motro. Apvasa wola fundi, kadjadjuwa stratégie umweleza, sha ngutso amba uka we kudjasoma, wola motro hadungwa no wandru wa mdji wambiha, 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 hata basi. Alhamdulillah, wakomori si udjulana harimwa ze pvwe, mashallah, surtout nde mabisini. Ah, yapvahangiwa la modo, mabisini. Eka mndru ngwao mabisini, hudo ndja harimwa bisi, bo mze Marseille, au Paris. Huono ndja harimwa le bisi, ngodjuo ne ze ndrini zila, ne ze, surtout nde ze tramway ne mabisi. Hundja harimwa ye 32, hundja harimwa tsidje 56, hundja harimwa le bisi tsidji ndrini. Basi mndru adjuwa haono wanashe wa Komori pvo wadjaza harimwa mabisi, wahima, wala wakantsi. Basi wotso isho wanaume walo pvala, wandisa porojo, porojo. Wotso shandisa porojo, la mnyanya. Wush! Ila utsotia point. Wabu waono wanashe wadja le bisi, wahima pvala wala hazini, watso wandisa porojo na wushi. Utso isha wandisa, wandisa. Pvanu tsiparwa, halafu mwaze kampanyi, halafu wapvo yanipara rinike directeur, tsi ndrini, halafu ila utsota pvwe, bo, kuku, bo waenda wafanye mbahazi, walemewa, kutawa, wenda wanamba ubu walala, warantso babufu, kurantso babufu, utsotia ndrabo harimwa mabisi. E mabisi ngapvo ndrabo, ze ntsu zinu, mabisi ngapvo ndrabo. Unafiki na ndrabo ho mabisini. Hayi, hayi, hayi. Wandru wakantsi mndru katsubula, wandru wavumwa, mndru wakantsi harimwa mbabisi alemewa la hazini, ngotso shwa Komori, ufika ma, wallahi lazim. Zila point, utsota point. Na mahiyo tsayo ho mabisini, mahiyo tsayo. Wandisa, bo, tsidji ndopvi, anu, bo, anyandisa sauti ya point, na telefoni za, pvala hata kwadjaparwa. Ngapvo katotso zenga telefoni, pvala hata kadjaparwa. C'est vrai. Pvala hata kapvatsi mndru yampara. Wotso djuse telefoni pvala nde bisi, pvo zadjo wazade wa Komori la ngwatso wandza tebe di Mkomori andza uta point. Ngwatso djuse telefoni pvala hata kadjaparwa, ngutso djuse telefoni nge pvala, ngutso djibabusa, pvala hata kapvatsi mndru yampara, ngutso djibabusa. Oui. Angodjo verser ye 10 000 ila, ah. Nde 10 000 euros ila, tsamba ngodjo verser. Kutsaha ne 10 000 euros ya uverse. Uka wende wala taki tsukuti hata baruku zile kutso tapwe wa uno wazade wa Komori wala mwe bisi. Ngutso tia mpumwe. Ah, ngodjo verse. Ah. Ebala le gari liladje, le gari liladje, bala, ebala mbadje. Le gari lila bala tsikandza nilibahize na kwe conteneur kena utosha hatsidji. Kutsaha no ushi. Subhanallahil azim wa atubu. Narendele bo watukufu, esheleze minute tsidjo hisa batsi bakisha na 6 minutes narendele. Izo, eza djiri ndazi. Wola motro, henda mbiya fundi wahe yasoma, swafi mba bo fundi. Tsendi mdji fulani, pvo nahenda ho mdjini ho, tsiparisa ngapvo fundi ho, katsudjuwa ndrongo zahe, kadjasoma ndrongo zahe, tsido zamba, tsiulwa tsifu, tsipasula pasula, ye fundi ola amba ibo, yapvo husomo, sha kutsina akili. Ye utsodjenda mdjini mwa wandru, wendo waparise fundi wa mdji, ho mdjini hawo, wambe katsudjuwa ndrongo zahe, wambe katsudjuwa ndrongo zahe, yapvo hwandza ubihwa ufe. Wola motro yasoma mna shamba, ye mdru fanya, amba, pvanu mdru djuwa somo, sha mdru katsina ile fahamu ela hweleza. Kutsina stratégie, amba ndaza uone. Ndaza uone zo ndjenda nafanya. Be fundi uwo kana utowa darasa tsena. Kwa hiyo fundi ola katsudjuwa mba ndrongo, katsudjuwa hata, katsudjuwa aya Kur'ani, sha katsudjuwa. Hamba ndaza ba mdjeni nafanya stratégie, e fundi uwo kana utowa darasa ho mdjini ho tsena. Hamba ngodjo kofanya, hamba ndaza ba mi ngamdjuo. Ula fundi yasoma, ulo ni akili, hende ho mdjini hula. Basi we waswili ho mdjini hula, eza djiri ndazi, waswili ho mdjini hula. Ili ridjo uvumbue hadith numéro 13, ngaridjo andza rivumbue hadith numéro 13 basi. Basi we waswili ho mdjini hula, hende haswali djumwa, haishe fundi wola katsudjuwa mba ndrongo, nge pvala ngutso gaga gaga katsudjuwa hata mba ndrongo zila mba. Halafu hadjuha, hamba, "Salamu alaikum." "Alaikum salam." Kwezi bo watukufu wandru wa mdji, naam. Wandru watukufu wa mdji, naam. Ye fundi woyi, mfundi mtukufu. Wandru mdjini hula waliso djibiwa, mashallah, mashallah. Umwishiyao. Fundi mtsoyi mhuu yasoma dunia ya hadja. Utukuzwe fundi wahatru, umvumbuo. Ula fundi yasoma ula hadja. Ye fundi woyi, woyi mtukufu. Woyi nge harimwa ye mawali wa Mwenyezi Mungu. Wandru wa mdji wandisa, mashallah, mashallah. Wakati wandru wa mdji wandisa wangaliana, ngwatsi ngwangaliana, ngwatsi ngwangalia, mashallah, mashallah. Ye fundi woyi ze baraka lo nizo. Ze karama yalo nizo. Hayina mdru mo mdjini hunu. Udjo parisa mna nyile. Mna uvuzi wa nyile. Wahe fundi woyi. Basi ze baraka zidjo undja ho dahoni hahe. Le daho lahe lotsoka matajiri. Le daho lahe lotsoka djau. Hadu pvala ngwelezo ye fundi. Hari hayina mdru mo mdjini pvala. Udjo parisa mna nyile. Ani nyile, uvuzi wa nyile, reka uvuzi wa heshe Fuba, reka uvuzi wa ho Kapwani, reka uvuzi wa ho mdjini Kisumu, reka uvuzi wa ho mdjini Burundi, reka wa ho mdjini Kigali, reka Bujumbura. O muhimu, edjo parisa mna nyile, ani ya parisa wana nyile, wahe fundi wola. Ndo fundi wambio, uke fundi wanyu woyi mo mdjini unu, ngena baraka, ngena karama. Edjo parisa wana nyile yapvo. Reka uparise za heshe Fuba, reka uparise za ho Makaba, reka uparise za he, reka ndeze ndevu, huparisa mbapvi. Basi apvo ngamdjo ukana baraka ho dahoni ho. Ah, ngodjuo bo mze. Wandru waka ho msirini hula wamiya fundi. Watsanganyisha fundi pvala. Ela mdru kwanza arenge ze karama. Kwambilwa zila karama. Watsanganyisha fundi pvala. Wamzimbisa sheitso. Ukeni nungu tsofura zengele. Hafuru dra. Ola furu zo ndevu za fundi droit. Wafuru fundi ola kutso. Ola hadisa. Ola kutso fura fundi zengine bo fumba juye droit. Fundi azimbiswa pia. Wo uso uzimbizimbi. Sheitso shipulapula hazimbisiwa. Hapvendi mdru kutso. Kwani mdru ambilwa kazi la leze baraka leze karama. Fundi ola hatsuno ezi uko. Ze karama ni mwanzo uneze ze karama. Ye fundi ola hazimbisiwa sheitso, hazimbisiwa ezi ungo, kadja hutubu tsena ho mdjini ula tsena. Tatu ndo siku ula hatsuswani wade, harende hayirewe, kadja swaliza ho mdjini hula, kadja towa hutuba ho mdjini hula, kadja towa darasa ho mdjini hula, wola hahundru le dala, wola fundi, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wola fundi hadjuwa ye stratégie, hadjuwa ye namna ya ufanya, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Narendeleo harimwa ye hadisi numéro 13, bo watukufu, ba tsibakisha na dakika ntsashi, ze dakika nizo nao pvanu. Tsibakisha na 5 minutes, basi nde zabaki 5 minutes. Hautsaha redjeyi oharimwa ila hadisi ya saya ikao, nde hadisi ikao Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo ulawana ne Qur'ani, ngaso harimwa i hadisi numéro 12, apvasa ngaridjo harimwa i hadisi numéro 13. يقول النبي صلى الله عليه وسلم، Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo ukana, لا حسد إلا في اثنتين. Mtrume ngurambiyo ukana, mndru kana udjuwa yawone mwanadamu yahundrwa ni ndrongo tsa zila, utamani ukenizo, itso tsi ndrongo mbili. Eya mwando, ye ndrongo yabidi utamani, nde mndru yaudjuwe Qur'ani, uisomo, uisomeso. Iyo nde mbendru ya handani yabidi uitamani. Eka wono mndru ngudjuwe Qur'ani, ngusomeswe Qur'ani, iyo mbendru yabidi utamani uke hama ndaye. Iyo tsi husuda. Pvanu husuda na mweshendo. Ngapvo différence ya husuda na ghibta. Mrelewe ndo. Ngapvo husuda, ngapvo ghibta. Ngapvo husuda, ngapvo matso. Iyo mbrantsi, ngapvo aini. Bo fureleze ndo rele pvandru kwatsudjuwa. Ishiya. Na pvo Mtrume ngwelezo. Ngapvo ndrongo mfukare. Tsesi, na mweshendo mdjuko santra pvasa pvadjuko dara mwe secret. Ngapvo ndrongo mfukare. Sept choses. Ze ndrongo izo zo uwaswili mwanadamu ho kaburini. Eka hufu. Ze ndrongo mfukare izo haina usiku wetswerewa thawabu ho kaburini. Bo fu ye mdzadze wangu eka hafu. Ze ndrongo izo rakadja zifanya duniani pvanu. Yamdjo djuwa nizifanye, hele dzina lahahe. Yadwerewa ze thawabu, ngodjo djuwa. Ha? Oui. Erisa rindjo harimwa e point muhimu, na mwishe bo watukufu. Sept choses. Ndrongo mfukare. Ngaridjo zipvira rapide. Ndrongo mfukare. Sept choses. Eka hufu, ngawo kaburini. Haina usiku. Chaque jour, matin et soir, lazima udwerewa thawabu ho kaburini. Udwerewa ze neema ho kaburini. Udwerewa ze raha ho kaburini. Udotolewa ze adhabu ho kaburini. Udotrilwa harimwa ze neema zo kaburini. Udotrilwa harimwa e mbepvo yo kaburini. Weradjisiziwa le kaburi la ndrongo mfukare. Yazamba ndo Mtrume Muhammad sallam. Hadisi Mtrume. E hadisi yamba, tuliya ba mdjoka hwambiya hadisi yo basi. Tuliya ba mdjoka hwambiya hadisi yo basi, haina mndru yapveze ya note. Yatsuwa hiya partager vidéo, na pveze ya partager. Eka nganyi yapvo, nganyi tayari nambe hadisi, nambeze mndru yatape pvala ye bleu ne rouge, niwone. Eka msa nganyi tayari nambeze mndru yatape pvala bleu rouge. Tape pvala ye bleu ne rouge. Mwandzo none eka mnganyi tayari yapvo, ze M, bleu rouge, eka msa nganyi tayari. Ili nambeze ndrongo mfukare, Mtrume yazamba, zidjo uwaswili mndru ho kaburini, eka usa hufu, eshele eka mdzadze waho hafu, mbaba waho asa hafu, udjo andza umfanyiliya, pvasa utriye niya, udjo andza utriye niya, ze ndjema izo zido mwaswili ho kaburini. Hau ngodjifanyilo wewe, hutriye niya wewe, udjifanyiliye, eka usa hufu, zido huwaswili ho kaburini, ze ndrongo mfukare izo. Raha nidjamba ze ndrongo mfukare izo, avant. Raha nidja hwambiya ze sept choses izo, ba tsibakisha na 4 minutes, ngapvo ndrongo mbili yandzo udjuwe. Ngapvo mbendru yambwawo husuda. Hasad, husuda. Ngapvo mbendru yambwawo ain, dzitso. Hito, shimawore wamba hito, hito. Ye shingazidja sihamba dzitso bi, dzitso. Ye husuda tsi dzitso, yo tsi dzitso, yo différence. Namnadje bo fundi? Ye yamdjo djuwa nitriye niya ze ndrongo mfukare zinu, koko hangu yado hundra ze adjiri, koko hangu grand-mère, kapvatsi ta ngodjo djuwa. Ka koko haho hafu mdzadze, ngodjo mfanyile utriye niya uka ze ndrongo mfukare izo zido mwaswili ho kaburini. Eka ngwandzo ufanye wewe, we hifa, zidje zido huwaswili wewe, muhimu nde niya. Ngofanyo, zidje zido huwaswili wewe. Au ngofanyo, zido waswili mdzadze waho na koko haho, wende udjuwe. Haya. Raha nidja zamba bo watukufu shele, mwandzo nimwesheleze ze ndrongo mbili zinu. Avant, radjo hwambiye. Shele yatsuwa ya partage, yapveza partage, yaishiye ze ndrongo mfukare izo, sha mwandzo mndru yapveza partage vidéo yaishiye, sha ngapvo ntseni. Ngapvo mbendru yambwawo husuda na dzitso. Eda yi, ye husuda ndayipvi bo fundi? Ye dzitso ndali bo fundi? Namwishe. Dzitso, dzitso, dzitso. Matso mayi, mndru pvokao, yena dzitso bi. Ye hangaliya ndrongo djau, haihusudi he matso. Ngapvo mndru yahusudi ndrongo he roho. Différence. Mndru ulo na husuda, yo ya he roho. Husuda yo nde roho, shifuba. Shifuba moro, roho. Ngapvo dzitso, yo nde matso. Mndru pvoko ye matso yahe, yo sumu. Ye matso yahe, yo ajali. Na yo ngiyo. Yo udjiri. Yatowa wakati Mtrume idjiri, Mtrume alayhi salatu wassalam, ngapvo mwanamme yakauyela, halafu hakandza rohe. Harumwa pvahanu yakauyela pvala, habuwa she fuba. Halafu she fuba shahe shikaudjisa, shikana djau shikaudjisa. Pvwaka mndru pvala mwangaliya amba, ha! Mwanamme wene fuba shema. Basi mwanamme ula hatsowa pvontsi direct, haremwa ni cardiaque, haswa ni wade, wahandza paralysé, haraulwa ndo lapitali direct. Haraulwa. Direct. Lila dzitso, dzitso. Dzitso na hanywa mbi. Dzitso lo udungana ne hanywa. Yabwa dzitso mbi, mndru angala mndru nayi, awe hanywa he havumbuwa, iwafikiana nele dzitso mbi lahe lila, e hanywa he ila. Yo husuda sa ila, mbo matso mayi. Yo ngiyo. Ngapvo husuda nde roho. Wangale mbe ndru ila hwihusudi he roho. Mwana ula udjisa, ha? Mndru ula undru mndru mme haraka, husuda. Mndru ula para mndru mme haraka, mndru ula para hazi haraka, mndru ula para mapapier haraka. Yaani husuda, roho mbi. Na zo mbili danger. Namnadje? Husuda na matso mayi, yo danger plus que masahiri 1000 fois. Fundele zandro rishiye nukta iyo. Kamiswiri eka nimwelezeni. Nivumbwe ze ndrongo mfukare bahi, au nimwelezeni nukta iyo nge ndjari mwa ze mfukare. Kamiswiri kanga mdjabo fureleze ndro ridjuwe nukta iyo. Ye ulo prêt rimweleze na tapi pvale bleu ne rouge na wamono msama pi. Husuda na matso mayi yo très dangereux, rahana masahiri, rahana gris-gris na sorcellerie. Masahiri, ilimu wandru wafanya, kayidjadjo shinda iparise 4% yahe puissance ya husuda na matso mayi. Bo fudje, harimwa ze hadisi zeleza, yazamba Mtrume, tsi ndami. Mtrume nde hamba hadisi. لو سبقت, ekaya malakul mauti katsurenga ze roho, basi husuda hadjorenge place yadorenga ze roho zaho wanadamu. Husuda atsorenga place ya malakul mauti adorenga ze roho zaho wanadamu. Kodju, wanadamu walo duniani wafao, ye 90%. Haina mndru ngena usiku wahahe, haina mndru ngena ze sababu. Sha owendji 90, ye sababu husuda na matso mayi. Bo fu répéter ndro, e sababu wandru wendji, ze mauti zidjiriyo duniani, haina mndru ngena usiku wahahe. Sha ye sababu ye a cause 90% matso mayi na husuda. Mtrume hamba, العين حق, dzitso mbi yo kweli. Dzitso mbi yo kweli. Na iyo kayitsina uka hari woyi mwandzani wa mndru, au famiyi ya mndru. Pvanu beshwa nde mwananya mndru, mbaba mdzima, mdzadze mdzima, yo tsodjo areme mndru husuda. Ye nde mana Mtrume hamba, eka wono ndrongo ndjema, mndru hamba, بسم الله، ما شاء الله، لا قوة إلا بالله، اللهم بارك. Bade mwana woyi na akili. Mwana woyi na fahamu ndjema. Sha eka kudjamba bismillahi masha Allah, pvala usa uhutriya lagini ze ndrongo, usa uzihusudi. Bo fu, pvala usa uzihusudi. Beshwa nde mwana haho, pvanu mndru udjuwa hahusudi e mwana hahe. Ngani mtsahoni bo watukufu. Utsiparona ndrongo ndjema. Beshwa nde mwana wazaya yazifanya, wazamba, raha wedjamba bismillahi masha Allah, Allahumma barik. Bismillah. Kakuna ushinda mbe piya, kutsoshinda wala guwa piya. Bismillahi masha Allah, la quwwata illa billah, Allahumma barik. Kutsoshinda, tsola guwa yinu. Bismillahi masha Allah, Allahumma barik. Au bismillahi masha Allah, Mngu natre baraka. Eka kuna udjambe shiarabu, utsola guwa, bismillahi masha Allah, Mngu natriye baraka. Mngu natriye baraka. Ba, e mwana hangu ze ntsu zinu, masha Allah, ye intelligent, ye ana akili. Sha utsambe pvwatsina kamba bismillah masha Allah. Wala déjà husuda usa huitriya wawe. Mdzadze udjuwa atre mwana hahe, ureme mwana hahe husuda. Hudjwandza wangale hundre mwana rende haka wakibu. E mwana hamenyeha. Ha, mwana ngu waka gentil, haze husuda. Na pvala wende wamreme husuda nawe kudji. Bo fu Mngu narisamihi, tsena Mngu narisamihi, nambi Mngu narisamihi. Mngu narisamihi, tsena mndru yambe Mngu narisamihi. Na mwishe hadisi yo randzi, ngendjo mbiyani ze ndrongo mfukare mndru akohundra ze adjiri kango kaburi ni zudo wasuli mndru. Mngu narisamihi, be wendji ngwatsungo husudo wana hawo, wahusudo wanashe hawo, wahusudo wananyawo, hauka eka kwa khotsa be masha Allah. Ngwatsungo amba batani, super, super. Ye mwana, oh, c'est très gentil, super, cool, cool. Ye cool wo ndo bo cool. C'est qui cool, c'est qui super, c'est qui magnifique, c'est qui. Bismillah. Mwenyezi Mungu hamba harimwa Qur'an. Hamba ndini? Harimwa Qur'an, قال: لو دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. Subhanallah. Hazo na fara. Ye Qur'an yeleza, mndru wambe, masha Allah. Mndru kadambe ke mwanangu we na akili, raha we djamba, masha Allah. Ye mwanangu wo mna bogosi, raha we djamba, masha Allah. Ye mdrume wangu wo nipvendza hata, raha we djamba, masha Allah. Mtrumshe wangu wo nipvendza hata, il faut dire masha Allah avant. Masha Allah, mtrumshe wo nipvendza. Non. Masha Allah, la quwwata illa billah, mtrumshe wangu yo nipvendza, masha Allah. Pvala kapvatsi husuda. C'est maintenant, pas de husuda. Yapvo husa huprotéger yala mahaba, huprotéger la akili yahe mwana, huprotéger zila ndrongo. Masha Allah, bismillah, masha Allah, hulu mna gari mwema, wale hadisa, bismillah, masha Allah, hu mna gari wo mwema. Sha eka kudjamba, pvala husa husudi. Eka amba, mna gari wo mwema, ila husuda direct. Ila hanywa mbi direct. Mtsa mdru trendeza, bismillahi, masha Allah, mna gari wo hastawi. Bismillahi, masha Allah, mna nguo waho astawidza. Bismillahi, masha Allah, ustawidza. Bismillah, mdru trende, bismillahi, masha Allah, la quwwata illa, apvo wakati yo kapvatsi husuda, bismillahi, masha Allah. Haizo, tsikadhani mweshelezeze habari hizo ka husuda, mdru ye udjiri, matso mayi ngeye, husuda ngizo sha, ngandzo mdru yado amba bismillah, ili mdru yadjihifadhwi. Ye gari, ye ukiri. Hata le gari, ka uhulu gari, mdru zunguwa le gari. Bof, ye pvanu mdru djwa zunguwa gari, mdru djwa zunguwa gari. Ye nyumba, mdru djwa zunguwe nyumba. Ye nzunguwe le gari dje. Ngotsorongo mhono haho, ukaza harimwa le gari. Ndile gari, wambe, bismillahi urkiki. Sha gari ngodjo amba ki, mana ila mbwa sayara, pvo kandzo uteka siriki. Ukazo mhono harimwa le gari, bismillahi urkiki, min kulli shay'in yu'dhiki, min hasadin, wa sihrin, wa ayn. أعيذك بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Usome na قل أعوذ برب الفلق na قل أعوذ برب الناس, pvala husa huzunguwa le gari. Bof, ndeke ndiyo, pvala huzunguwa le gari. Zunguwa le gari laho. Uzunguwe mwana haho. Uzunguwe le daho laho. Uzunguwe mdrumme haho. Uzunguwe mdrumshe haho. Mdru tso zunguwa. Uzunguwe inu muhimu. Zunguwe mwana haho, urongo mhono umkaze mwana haho pvwetswa dju, ufanye dja mtrume pvwaka usome wa dju wahe, tsorongo mhono haho, ukaze mwana haho pvwetswa dju. Bismillahi urqika, eka mwanamme ka, eka mwanamshe, bismillahi urqiki, mwanamshe, min kulli shay'in yu'dhiki, min hasadin, wa sihrin, wa aynin, wa shaytan. أعيذك بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. بسم الله الرحمن الرحيم. Usome قل أعوذ برب الفلق na قل أعوذ برب الناس. Apvo zina ngozi isa, ngodo dju. Haizo yo muhimu bo watukufu, ili mdru uzunguwe le gari laho. Uhulu mna gari, umzunguwe, ba ngodjo matso mayi. Emba gari, ngotsone emba gari, enda ndisomenye, hada disa, utsofikiri kama nu gari lo kalizungulo, gari lo djwa lizungulo. Ile gari laho, wono magari, ngotsola emba gari, basi lindja shonga, zempine zitsambaliya, umoteri uharo patsa, matso ho wanadamu, matso. Kola undra bo ntsombiyani, ngotsona mdru ulumba gari, hata katsutimiza hata ena, emba gari basi isa indja shonga, hata hotso patsa, ketsukiri ya patsa. Nungu tso patsa pvala, basi, mila emba gari indja shonga, imenyeha, menyeha, menyeha. Ayo ke matso, ngapvo ndro ze roho ngizo mbi, ze roho ngizo mbi. Ayo zo, yo ndjema, utsi uzunguwe emba gari ya. Djo kazo mhono harimwa emba gari ya huizungu. Ye nguo, ngodjo uzunguwa hata nguo ya. Ye nguo ngodjo uizunguwe, ndo nguo. Hata emba nguo ndjema ho irenge, ukazo mhono uizunguwe, kapvatsi mata. Yo kiri uzunguwe, mba ndo yo kiri. Ayo zo, hautsaha rifumbue zila ndrongo mfukare, eshelo wakati. Basi bakisha na 2 minutes qui reste, il reste 2 minutes. Ze minutes zanibakia pvanu ngamono déjà 2 minutes qui reste. Ribakisha na dakika 2 basi, 2 minutes, narandzihe les sept choses. Ngarandzihao ze ndrongowo mfukare Mtrume sallallahu alaihi wasallam yarivumbulia ukana zo waswili ye mwinyi ze adjiri ho kaburini yaliyo. Zitso huwaswili ho kaburini, ngazidjo huwaswili ho kaburini. Ayizo, eka hutriye niya pvaha. Eka hutriya ye niya apvasa. Hutriye niya apvasa. Bo fundi le duka, ngodjo uzunguwa le duka la. Ngodjo urenge mhono ukaze harumwa le nyumba, uombe le nyumba, au urenge madji usome, uhose le duka, ngodjo kiri. Ngodjo ukazo mhono harimwa le gari usome, ngodjo urenge madji usomeye, uhose le gari, kapvatsi problème. Urenge madji uvuzie, uhose le gari, hau urongo mhono nde djo ka ndjema ukaza harimwa le gari. Sha eka nde nyumba pia, apvo kairi ufanya harimwa madji uhose le daho. Bismillah, uroze, roze, uroze, maptiti, roze, uroze. Naam. Na pvanu ngapvo mba hindru pvoko utabisha mwanadamu. Haina mndru ulo ne ndrongo iyo, nge bidi yeleziwa hata yelewe. Sha iyo tsi ndapvasa, mdjo mwelezani maudu, inshallah taala. Ngapvo mba hindru inu yambwao djinnu na ashiq. Inu, haina mndru ulo na djinnu na ashiq, ngandzo elewe ndro. Inu yambwao djini amoureux. Inu djini iko hafilia, yotso dunga mwanadamu, na djini, yeka djulo la mwanadamu, kana udjuwa sha hatsoswalitiwa ne mwanadamu wola, ngutso mwandza, yamdjiye yatsomenyela ze ndrongo zahe. Hayizo ze alama, djinnu na ashiq. Ze alama zahahe, eshele mreka mndru adjiwono ne ze alama izo, ili ngulo djuwa nipare nimweleze, yanuzise ndro, bo fundi yapvo mdjofanya. Ngulo djuwa nipare nuzise ka bo fundi, ze alama zila ngaminizo. Yapvo mndru ufanya. Ngapvo inu yambwao djinnu na ashiq. Eshele ndjo fumba ze sept choses. Maintenant, ngaridjo fumba ze sept choses. Sha mwandzo nifumbe na ndrongo wo muhimu, très important. Mana ngapvo wandru wendji walo ne problème. Djinnu na ashiq, inu djini yambwao djini mahaba yudjuwa yi, itsoswalitiwa na mndru basi, ngetsungonja mndru basi. Napvo kana udjuwa hulole, kana udjuwa lale nawe. Kana udjuwa lale nawe yafanye zina ye nawe. Djini kana udjuwa. Sha ye haza. Yetso hudja, yani, yetso sasanya mndru, shani nde shiuno, ne le dingo, usihe mindru. Ngudjiparisa mwanamshe, nde shiuno, hontsini hunu, ngutsoka hama mndru usasanyo mndru ho shiunoni. Namwishiye ndo nukutwa yo, shele ko parisa mndru dahoni, ye problème iyo yimparisa, udjuwo ka iyo mba hindru yambwao djinnu na ashiq. Inu yambwa djinnu tayar. Yanu mazetwani yakoheuha. Halafu yotsoswalitiwa na mndru, yo mahaba yotsoswalitiwa na mndru basi. Ye alama ya mwando. Ndrongo qualité, il y a deux qualités. Un, ngapvo ikao yotsosamiza mndru ye shiuno, mndru atsodohoziwa ye shiuno, ne le dingo, usiha we mbidi ya mbwani. Ili mndru atsikane mba force yadjo lala ne mndru mme hahe. Hauka djinnu na ashiq, yeka tsutsaha udo lala na mndru mme. Djini mahaba, ye muhimu wahe ngwandzo yamenye, hauka nguhandzo yeye, ngudjibwa nawe, katsutsaha ukene mndru mme. Katsutsaha ukane mndru mme, udo lala naye. Yapvo yetsodja harenge mbidi ya mbwani huno shiunoni, ze problème pia tsozitria harimwa ye shiuno pia. Wotsoka hama mndru yasasanywe shiuno huno, atsodohoziwa, ye mbendru irenge mindru hwenda, hama ngodjo ka uparalysé mindru. Hama usiparisa paralysation. Ufikiri pvale mindru ngo paralysé. Wo udjisanta hama pvale mindru ngo ndo wa paralysé, ila nde ila mbe yotso sasanya mndru usiha. Ili utsikane mba nvu ye ushinda uka udje uonane ne mndru mme haho harimwa ndrongo za halali. Inu yambwa djinnu na ashiq, eka ye shetwani yo iparisa mndru, mndru udjiparisa keli iyo. Yo problème, mndru adjiparisa. Ngandzo mndru adjuwe bo fundi, ye namna mndru akofanya. Iyo alama ya mwando. Alama ya pvili tsena. Yani, ye alama ya pvili tsena, mndru kalawa usiu, heni saya wone mndru mme hahe, mndru kadjisante ndro, ye mndru mshe kadjisante ndro, awe mndru mme. Yani, yinu yo utiya mndru usiu wa bure. Djinnu na ashiq, yo utsongeza, e mwanamshe hadokana usiu wa bure. Eka mwanamshe hapariswa ne djinnu ashiq, djini mahaba yinu ngetabisho mndru, basi yo utiye mwanamshe usiu, nerveux za bure ili yatsidone mndru mme hahe. Heni sa wone mndru mme hahe yatsodji nerveux, bure bure. Nge hule naye ngumwandzo, ngudjibwa naye, sha heni se mndru mme hadjo dahoni, mndru mshe tso, yani yeka djisante. Yeka ndza, yeka djisante. Haya, yo alama ya pvili, yani heni sa yetsodoka nerveux zindji za bure. E mndru mshe tsodo dji nerveux bure, heni sa wone mndru mme, yeka kalezi roho, yeka djibiwe roho, hauka ila djini ashiq, ila, yo kayandza mndru akene furaha ne mndru mme hahe, katsuandza mndru alale ne mndru mme hahe adjibiwe. Dja numéro 3, djinnu na ashiq, yotsotowe mwanamshe ye envie. Mwanamshe kakana envie, eka mndru apariswa ne djini inu, yambwao djinnu ashiq, isa yiswalitiwa na mndru, basi yotowa ye envie. Mndru kakana ye envie ya ulala ne mndru mme hahe. Mndru mme hahe ngena envie alale naye yadjibiwe kiislamu ne mndru mshe. Sha mndru mshe, yeka kakana envie. Hawe kende hata ngufanyo zila ndrongo, yeka djibiwa, yeka sante, uka pvala ye mwanadamu yabidi yadjibiwa afanye ndrongo. Yani yeka djisante, ne furaha yabidi, wala wadisa, yani, ngapvo uzisa ka ye shiuno, trega, shiuno, ça veut dire le trega, trega, yende ka yotso zingara mndru hunu le trega, hunu usiha, mndru atsodohozwa hunu, usiha, yambwa nde trega usiha ho. Yo djini ashiq, pvoko ngandzo mndru adjuwe ze dua za usoma, ili mndru atowe. Hauka izo, mndru kutsudjo enda lapitali hata jamais. Ngodjo enda lapitali uremwa sindanu, ça fait rien. Udjo enda lapitali, yo nde ndjema. Utso enda lapitali uremwa sindanu, wende hula unikwa malalawo, ngedjo pvunguza mbapvi. Sha toujours, yetso rudi redja, uka yo mbendru yutabishawo, yitso handza mndru akene na mndrume. Yambwa djinnu na ashiq, subhanallah. Izo ili ridjo uredja zila sept jours, zila sept choses. Ripveze rizivumbuwe haraka, basi mengoni mwa izo, yaani mndru kadjisante, ndrondrondro, mndru katsudjisante, ukaya lale ni mndrume wahe, yadjibiwe, hau beshwa ngufanyo zila ndrongo, yadjibiwe. Yaani sha ye udjisante mali, hau handiso tabiha, hau katsi anlezi, katsudjiba. Izo, mengoni mwa izo, mwa ze alama. Hama ndizo, mengoni mwa izo tsena ze alama izo, yaani eka mndru ngena ila djinne na ashiki, yaani yo kaitsaha mndru yabaki na mndrume. Mndru kaye katsaha mndru yake na mndrume. Yaani heni sa mndrume, ye walo mndrume, yotso tsambaza mndru. Heni sa wado wandza wafanyilwa ndola, yotso menye. Eka ngawe naye mndrume, yotso ta problème yaho ne mndrume. Yotso ta problème. Imma kutsina mndrume, yotso ndo menya. Wadja mndrume yatsifanya. Yotso ndo menya ze ndola ye menya. Awe mndrume ngeye, yitso ndo tiya nyimani, ili mmanise nyi mtrena rimwa indrina izo, iyo mengoni mwa ze ndrongo eka mndru asante. Ndrongo hama ndizo, ngandzo mndru apveze yauzise na kabula, yauzise uka bofu. Ndrongo hama ndizo mi udjisante keliyo, ngapvo eka wo wasuli daraja, wado ona ze tabiri. Mndru ngapvo eka wo uona swafi, mndru alala ona ma mndru ulalo naye. Ntsudjuwa kamparo isho wandru wao wako ka, ngapvo eka wo uparisa swafi. Ngapvo eka ze alama wo uziona swafi mndru ulala, mndru ona hama ngapvo mndru yahadja ulalo naye. Ngapvo wandru wamande kili uda hata waziwono. Yapvo ngandzo mndru apveze aretrape yadjuwe le shawiri ilawe. Mndru atsiona ma mzaha. Ngandzo ndrongo hama ndiyo ilawe. Utsimidze ikontinye yawe maesha. Ngandzo mndru auzise bofu mndru fanya, mndru fanya dua. Ngandzo mndru adjuwe, mndru atsifanye mzaha. Ngapvo eka wenda hata wawono mndru alala. Mndru aona ma mwanamme, ngapvo eka wo wona surwa ya, ngapvo eka wo wona surwa ya. Otsona mndru mle mle adja, hama handji ya mndru alala mndru. Ngapvo eka hata udjuha faible, botasi. Ngapvo eka hata wo sante uka mndru hamwamiya. Ngapvo eka hata wona uka pvola mndru adja mwamiya tsaila, mndru adjuha botasi adjuha faible, hadjuha namna bizarre, wale wadisao, ngapvo eka wona ndrongo hama ndizo, haya, mengoni mwa izo, mndru andzo ba kumshanani haku. Mndru andzo ba kumshanani harimwa madji. Mndru djibiwa na uba kumshanani hawazi. Yaani mndru djibiwa kenda ba kumshanani harimwa madji, yatso ndo baki hawazi hula, yaani, be katsuyela, katsufasha, ye udjibiwa ba kumshanani, yatso baki harimwa madji, uka ye shetwani yo, ye udjibiwa, itso ndo na mndru ebaki hawazi basi. Ye udjibiwa mndru atso nda ba kumshanani hawazi, yatso baki harimwa madji yala hawazi hula hata ye shetwani udjibiwa ndrongo hama ndizo. Izo, ngandzo eka mndru aono alama na dalili hama ndizo, mndru apveze auzise bofu ye mndru fanya, ye dua hindri. Eshele mndru atsimidze ndrongo hama ndizo, idjo enda ika grave après, mndru ado dja ye djilaumu, esheleye, bapvo iyo yo umenyela mndru hozaya, yo umenyela mndru hozaya, hauka pvo randzi djinni ashiki sandjiya, yapvo ketsu handza uzaye, ketsu handza ukene mndrumme wa halali, ketsu djibiwa ukene mndrumme uzaye wena, lazima yimenye, yapvo lazima yimenye, wiziye, itre problème hozaya, itiye msadjadja, ihumenyeleye utsizaye, ihumenyeleye izo piya, izo lazima wandiso djisante problème hontsini mwa le kovu, harimwa le kovu linu, tsidji mndru aba ntuntuntu hontsini, lazima udo djihisi na problème, ili ihumenyeleye utsizaye. Ili ihumenyeleye, ihuzililiye utsizaye, ye mwana yatsidjo ndjiya, ye mwana yatsindjiya. Sababu ndini utsidjo enshi ndro we ne mndrumme waho, ka yo muhimu ihumanise ne mndrumme waho, mtsienshi na mndrumme. Ngarendao harimwa ye ze hadithi ze ndrongo mfukare zinu, plus vite, haraka, be wakati ngo mfupvi. Ngamdjo urisamihi ze hadithi za mtrume, ngaridjo zamba maudu, zila hadithi zila zahe Kur'ani, ngaridjo zamba maudu, ye kiswa ya Abu Bakr Siddiq ne ya Umar ibn Abdul Aziz, tsena ngapvo secret zindji yakobidi rizambe be, ngaridjo uzamba maudu, sha tsi leo bo watukufu. Apvasa inu ngaramba unde ze ndrongo mfukare, sept choses. Nampveze mrenge ba tsibakisha na 1 minute. Ribakisha na 1 minute. Namrenge ze ndrongo. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ndrongo mfukare ngaziwaswiliyo e mayiti ho kaburi naliyo. Esheleka mrenge niyo. Ya mwando. من ورث مصحفا. Ya mwando, من ورث مصحفا. Mwandzo nona commentaire, mwandiso andzi ya, mwandzo nona harimwa ze commentaire, mwandiso tiya pvo kasi. Ya mwando, من ورث مصحفا. Nde mndru yarithisha mndru mswahafu. Ika mndru hahulu mswahafu, Kur'an, hulu Coran, hutra msihirini, mswahafu ula hurithisha wo msihiri wandru ngwasomao. Au hulu mswahafu, upve harimwa msihiri, au upve harimwa madrasa, au hulu mswahafu, hutra ho dahoni, o wandru ho dahoni ngwarongo mswahafu ula wesoma. Hayini sa wo mswahafu ula, wauhula, waurithisha mahala udo somwa. Hayina usiku, ngotswepveshewa thawabu ho kaburini uliyo. Takbir, Allahu Akbar. Hayina usiku, ngotsopveshewa adjiri, thawabu, récompense ho kaburini uliyo. Eka ngowandzo ufanyilwa wahuzawa hafa, ngodjodjuwa. Eka hudjifanyila wewe, eka hufunga zidjo ndo huwaswili. Sha eka ngwandzo ufanyilwa wahuza, exemple, ta mère, elle est décédée, ou ton père est décédé. Utsodjuwa, wende wahule miswahafu, utiye niya. Ukana, amhule miswahafu yinu, mili, miraru, nipvehe ho msirini, ngwadjaaliye, hayina mdru djo soma mswahafu unu, yadjaaliye swadaka yinu, ido waswili koko hangu kaburini, ayi waswili mbaya hangu kaburini, ayi waswili mdzadze hangu kaburini. Mswahafu ula upvehe ho msirini. Yapvo déjà husa hurithisha mswahafu. Iyo nde ya mwando. من ورث مصحفا. Mtrume alayhi salatu wassalam nde wambo, من ورث مصحفا. Iyo nde mana pvoka we uona wandru wendji wakwenda umra, wandru wendji wakwenda hedji, mdru uona miswahafu tsiyo, ihuziwao, na pvwenge huziwao, sha yo uremwa tampo ili utiye ho msirini ha Mtrume. Au utiye ho msirini hula harimwa Alkaaba. Ntsudjuwa eka ngapvo mdru yapvo yahenda ye uona, ngapvo miswahafu uko uhula, hubaliya hwenda zaho. Iyo kairemwa tampo, iyo kaido remwa tampo. Ngapvo ila yitilwa ho msirini, ye miswahafu mindji, uko uona ho msirini Maka na Madina mindji. Ila wala wandru wako hudja wahulu. Wo hudja ngiyo Maka, mdru ngudjo wahulu kanga mwandzo 20 muswahafu, mwandzo 40 muswahafu yapvo, nitiye ho msirini yapvo ido somwa, wandru wado soma. Halafu ngwambilwa, halafu iremwe tampo ila, aweke sa iremwe tampo, pvala ila ya ho msirini, ila kena udjwe pashiye, ila katsonda huziwa. Hayizo, eka ngwe baliyo, apvo ndiyo, hayizo, iyo nde ya mwando, ngudjo angaliya ho mrani hanyu, ngawe Villiers, ngawe Noailles, ngawe Noailles, ngawe La Rose, ngawe, yani, ndahupvini, wangaliye msihiri hula, uhule miswahafu mili, miraru, mswahafu, ubale mswahafu, wende wautiye ho msihirini hula, utiye niya yahe mswahafu hula. Eka mdru hasomo, ye ngena zi adjiri zahe yasoma, kazina upvunguza, sha we ngawe na zi adjiri, pvo warithisha omswahafu hula. Yambwa adjuru, ila adjiri hurithisha. Yambwa urithisha. Ça veut dire urithisha, yani mauri, yani héritage. Hamba mauri héritage. Mtru afa, ana mali zahe asirithisha wanahe. Usirithisha héritage, urithisha. Usirithisha babaho, mwanaho, wasirithi mali zaho. Halafu inu usirithisha mswahafu. Ngorithisha wandru walo msihirini, wandru walo dawizo, nde numéro 1. Tsikandza nimwambiyeni bo watukufu, shele mdru adjoka eni mdru yahula mswahafu, ya urithisha wandru wadosoma, zi adjiri izo zo wasuli mdru eka mdru hafu, eka huzitiye niya uka ngo utiyo msihirini, mdzadze waho, zido mwasuli zi adjiri uko kwaho, mba yaho, ngazo do mwasuli, e mdru mtiye niya. Bismillah. Numéro 2, e ya pvili. من زرع نخلا, numéro 2. من زرع نخلا, numéro 2. Mtrume alayhi salatu wassalam ngurambiyo ka e ya pvili, من زرع نخلا. Nde mdru yawala mri. Mdru yawala mri utowao mba hindru iliwao. Reka mwanadamu nde ulo, reka inyama nde shilao. Mtru awala muri. Masa uwala mpwapwayi, ngapvo mapwapwayi, wandru ngwalao, huwala mnyembe, huwala mrovi, huwala mabandzi, huwala mri wa ntsongoma, huwala mri wa marunda, ani wambwa indrini, manu, ani من زرع نخلا. Mdru yawala mri, wo mri ula utowao marunda, halafu emba indru yila ngowandzishiwa thawabu hayina usiku ho kaburini ngwerewa. Eka hutiye niya uka ngamwalo wo mri unu, sha ze adjiri tsi zahangu. Sha eze adjiri ye niya hangu amwalo mri unu, ze adjiri zido wasuli koko hangu ho kaburini, au ziwasuli mbaya hangu, au ziwasuli mdzadze hangu, au ziwasuli mba, ngedjo ukiri kapvatsi tabu. Eka ndawe wewe, ngodjitino wewe, kapvatsi tabu, iyo nde numéro 2. Mwono wandru tsawala ngwadunga ondro ndrondro numéro 2. Hayizo ngamwono tsibakisha ze dakika zihisa. Ika mamba bo fundi ndjeza 2 minutes, ritimizize 7, amdjo ndjeza. Ze minutes zihisa. Sha eka mamba bo fundi endjeza 2 minutes, ze minutes tsi za mwangaliyo, c'est fini. Le minute, c'est fini, zihisa. Sha eka mwamba uka bo fundi endjeza 2 minutes yapvo, utimizize ndrongo zo mfukare, haraka utsirépété, asuta mdjo wona ngapvo, ngamswiri ya miswiri ngamdjo uta commentaire. Ere, endjeza sha utsirépété, utsirépété. Emba pviyo ngamiswiri msodjo na commentaire, sha utsirépété, utsirépété. Yo mudjibu wa swafi, mukamwona haiba mudjibiwa, eka tsiwono sha utsirépété, utsirépété. Mashallah, haya. Ezo, eka ndizo nendjeze mbapvi, ngamdjo taper pvale bleu ne rouge, amuno ngapvo wataper ka bo fundi ashe. Wakati uhisa sha ngasi radhi, mana déjà 23 heures indjia, 23 heures déjà sa indjia, 23 heures, sha mwana ndru watape wala kashe bo fundi karati utimizi, mwana tsa wala wandze wala commentaire kaza ajouter, utimizi bo fundi, mwana wa pia, ça va d'accord, bismillah, wana ntimizi. Izo sa tsifumbuwa mbili, man, sa tsifumbuwa ndrongo mbili, j'ai déjà parlé les deux choses. Ya pvili, man zar'ani, mri. Hauka Mtrume alayhi salam haeleza, uka haina mndru ya wala mri, haina mbe ndru ya hala, wo mri ula ngotsohundra adjiri. Be sho wa nyunyi, subhanallah. Eka wala mnyembe, exemple manga, manga, wala. Wadja nyunyi pvala, ye nyunyi wazo, idja ile yembe, pvala ngawena adjiri, ngotsohundra thawabu, subhanallah. Ndo mri wa wala ula, be sho wa mwanadamu kadjala, be sho wa inyama shili, be sho wa mbuzi, mbuzi ile mani yala, haina mbe ndridjo ula o mri ula, hau iliye marunda yaho mri ula, basi eya wala ngutsopveshewa adjiri ho kaburini yaliyo takbir, Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar. Yo nde numéro 2. Numéro 3. E numéro 3 nda ipvi, man hafara bi'ran. Yo nde numéro 3, man hafara bi'ran. Ye man hafara bi'ran nda ipvi, nde mndru yatsimba isima, shisima. C'est numéro 3, Mtrume ngolezo, man hafara bi'ran. Nde mndru yatsimba isima. Mndru yabuwa ishisima, wadingo ndjia madji, wandru wehinwa. Nguhundro ze adjiri, ngwerewa ze adjiri ho kaburini. Eka ho mdjini hanyu, hufanya isima. Uparo wandru, ukaye kanga pvo tabu nambiya wandru wadorenge mba madji wehinwa. Sha kutsatsorenge madji yala wabakisha pvala hata yawola yalatsiwa. Mndru yafanya isima, ili wandru wadondra madji wehinwa. Hayizo, eka mndru hashindi ho mdjini hanyu, hundru kanga pvahanu wadjodjo pvafanyilwa isima, na we hufanye shaho sho dahoni, mndru udjo hasaidiya ho mdjini au ho mrani hawo, pvwafanyilwa isima, wadondjiya madji pvala, wandru wehundra ye madji yala. Hayizo ngodjo djuwa usaidiye she isima madama eka uonokana, exemple, huonokana eshe isima shahaho, ikao ngisho dahoni haho, ye madji yala ngwandzo udo hunwa ye madji yala. Ngwandzo udo hunwa ye madji yala wewe kutsandza unike wandru, yapvo kayiri usaidiye wandru wafanye isima. Reka isima husaidiya ho msihirini wafanyilwa isima, wandru ngwatawaza, wandru ngwanao. Reka isima ho mdjini, wandru ngwadjo renga madji wehinwa. Be sho wa kafiri anwe madji yala. Bo fundi, yeka mndru kutsuswali anwe madji yala, yo tsi mfera, ho ngohundro adjiri. Be sho wa kafiri hanwe madji yala, ngawena adjiri. Be sho wa mbwa, mbwa yinu. Ngapvo mndru yandjia mbepvoni hasibabu ya mbwa. Chien. Mbwa ikana nyora, harenge madji, hayinika yinu, ye mndru ola handjia mbepvoni. Hasibabu ya mbwa, handjia mbepvoni. Hayizo be sho wa mbwa yinwe madji yala. Be sho wa purunku linwe madji yala. Be sho hayina mba indru djo unwe madji yala. Hauka madji, yo mndru kadwezila mwanadamu ngandzo yanwe madji. Hayizo hayina mba indru djo unwe madji yala, ngawena ze adjiri, no utukufu, ne ze sawabu, ngotsonikiwazo, ho usoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayinu nda yinu ya raru ya mbwa wendrini, man hafara bi'ran. Man hafara bi'ran, nde mndru ikao hafanya isima. Naam. Eya nne, man ajra nahran. C'est le quatrième chose. Man ajra nahran. Nde mndru yafanya, yabuwa mndro wa madji, ili usaidiye eziwalo zaho wandru. Mathalani, hudjuwa ko mahala hula, ngapvo tabu ya madji, yeziwalo, malavuni hule, hwende ajra nahran. Yaani, inu hubuwa mndro wa madji. Huono ndziya ya kambi, hulekeza ye ndziya ila, wadopvire madji ye dzuba, au wanadamu wepvira, yaani, ngofanyo ndziya. Mndru pvoka wahafanya ndziya, ili yasaidiye madji yapvire, yandjo harimwa ze ardhwi zila, au yusaidiye ze mbe za wandru zipvire, ole hadisao, huono ardhwi yaho ngawendi husaidiya hubuwe ndziya ila, ze mbe za wandru zipvire, ze mbuzi zipvire, wanadamu wapvire, ngosaidiye wandru e ndziya ila, wadjo udjuwa wapvire, usisaidiya wandru hufanya, hayizo ngodjo ufanya ndrongo iyo, uhundre ze adjiri. Numéro 5, au allama ilman. Numéro 5. Au hasomesa ilimu. Hayina mndru yasomesa mndru ilimu. Be sho harufu ndzima. Hayina usiku ho kaburini ngotsoerewa adjiri na thawabu. Subhanallah. Eka usomesa mndru ilimu. Utsosomesa mndru alhamdulillah. Ye mana wendrini. Basi apvo randzi humsomesa ilimu ila. Yeye ngena ze adjiri zahahe, sha wewe. Rangu hushindi usomesa mndru ilimu, ye ilimu ila, ye mndru wola ngeniyo, haisomesa wasa tsena, haisomesa wasa tsena, basi ngotsoerewa adjiri pvaho kaburini, eza hahe katsupvunguza, sha we ngotsorewa adjiri ho kaburini. Allahu Akbar. Utsosomesa mndru hadithi ndzima ya Mtrume, pvala hurithisha mndru hadithi. Ngotsorewa ze adjiri ho kaburini. من علم علما. Mndru yasomesa ilmu. من علم علما. Mndru yasomesa ilmu, basi ilmu iyo ngotsorewa adjiri ho kaburini, basi ngawena zilipvwa zema ho kaburini, basi zilipvwa izo ngazitsungo huwaswili, eka usomesa mndru hadithi, usomesa mndru aya Kur'ani, hau usomesa mndru ilmu, msomo, msomo dje, nda haina ilmu, haina msomo. Exemple, usomesa mndru piha. Yo ilimu. Uono ke mndru ani msomeso ya dodjo piha. Basi ini saya henda ya pishiya we mndru mmahe. Kotsohundra adjiri we roho kaburini. Sababu ndrini, hauka humsomesa upiha, katsuparwa na aibu, hende ngupishe mndru mmahe. Bofu, hata iyo, yo ilimu toujours. Même upiha. Urenge uka msomeso mndru yo upiha, basi ini saya henda ya piha, ngotsohundra adjiri. Yengeneza, henga weneza, uka undro msomesa upiha. Heni sa djoka urumie ilimu ila, ngotsohundra adjiri, ngotsohundra utukufu, hosoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Husomese mndru wola enamna ya ufua. Basi eni sa ya fua opvala, ngotsohundra adjiri, huka sababu hadjua enamna ya ufua, haina ilimu, reka ilimu ya dini, reka ilimu ya he Kur'ani, reka ilimu ya hadithi, reka ilimu al-hal, reka nde ilimu ya he maesha hatru, reka nde ilimu ya he malaho ya hatru, msomesa namna ya usonya. Humsomesa namna ya usonya, usonya mba tailleur mba nguo, humsomesa, lo hadisa izo nde numéro 5, humsomesa namna ya usonya nguo, basi mndru ole namna eka ngusonyo nguo za he mndru mmahe, ngusonyo mbeza nguo za mndru, basi ngotsohundra adjiri na thawabu, hauka wende wambuwe matso, wamsomesa ye ilimu ila, izo ngohundro ilimu. Eya, izo nde ze ntsanu, razivumbua Mtrume sallam hamba ukana saba ngizo mfukare, Mtrume alayhi salatu wassalam hamba ukana sabatun ndrongo mfukare, ngaziwaswilio e mfu ho kaburini direct, ngaziwaswilio mfu ho kaburini direct. Numéro 6, eya sita, yaani, ولد صالح يدعو له. Ndeka mndru hazaya mna mwana mwema wa dini, ngudombeleya mndru dua, haina usiku mndru ngutsorewa adjiri ho kaburini. Eka mndru kana muhata za mna mwana wa dini. Tsi mwana mvura bange, tsi mwana mnwa mvinyo, sha mna mwana wa dini. Eka mndru haza mna mwana wa dini, e mwana wola hadungu ye dini, basi mna mwana wola haini usiku pvala, ya abudiya Mwenyezi Mungu, mdzadze wahe pvahe na mbabahe, kwatsungo pveshewa funvu ho kaburini. Ye mwana ula ye swali, ze adjiri zahe kazitsupvunguza, mdzadze wahe ngutsopveshewa funvu, pvo yaze mna mwana mndra Mungu wola. Allahu Akbar. Yo nde sixième. Pvwa uza mna mwana mndra Mungu, ye mwana hadja nguswali, basi mdzadze wahe tsoderewa le paquet lahahe ho kaburini, mdzadze wahe tsoderewa ze sawabu, ezi ndzila ndahupvi, wende mwana waho nguswali, alhamdulillahi, wende mwana waho ngufungu, alhamdulillahi, wende mwana waho nge djumwa utsofanya ndjema, wende mwana waho nge djumwa utsoishiliya darasa, wende mwana waho nge djumwa utsosoma Kur'ani, aizo ilo nde le cadeau riruhereyao, hapvo waze mna mwana mndra Mungu wola, pvo waze mna mwana wola, aizo waladun salih. Mna mwana mwema, uro Mwenyezi Mungu, ye utsongeza owa mdza ho kaburini, wadwerewa ze adjiri, wadopveshewa ze adjiri, yeni sa ya mwombela dua, ngazendao, beshwa kadja wahi ya mwombela dua wakati, toujours, yetsodwerewa wa mzaya, werewa ze koli, zaheze sawabu zila, pvo yakana mo yazaya mna mwana, uro Mungu uzingaro ye dini, aizo iyo miongoni mweze ndrongo pvoka owaza mndru, ho kaburini, wo udjibiwa, haukana wo udjibiwa, watsungo herewa ze thawabu, wambilwa, wandru wana haho, wawazaya, ngwao mara Mungu, ngwafanyo ndjema, alhamdulillahi. Watukufu, izo nde ze sita, ribakisha ne numéro 7, ye numéro 7 nda ipvi, ze minuti zihisa, hata karina wahiri wambe ye dua, ila yahe mitrume, risa rifanya 23 fois, ibidi rifanye 24 fois, ye 24, idje rifanye 25, sha ngaridjo hifanya maudu ye dua iyo, yapvo e numéro 7, ngamdjo risamihi, isa rivumbua ze six, risa ribakisha na septième, ye septième ngaridjo hitimizi maudu, no riprofite ritimizi zila hadithi za mtrume zabaki ze ndraru, riprofite ritimizi hula za Umar bin Abdul Aziz, ne za saya, ne za saya, hauka wakati usa uhisa, hata e batterie isa ihisa, hata mpaka ndapvo naronane maudu, Mungu yarinike za kheri, wananyasi ngaridjo watola ze fatiha rangu maudu, rikaramba ngaridjo andisa leo, sha ngaridjo andisa maudu, wala wandru wasaidia o wananyasi wadjihundrao nusu, wadjihundrao Bushini, wala wandru wasaidia wananyasi wadjihundrao Bushini, ngaridjo watoleya ze fatiha za 3 jours, sha ngaridjo handisa maudu, karitsu handisa leo ko wakati usauhisa, rendjeza wakati mwindji mbapvi, ngaridjo utowa ze fatiha zahao maudu, ne djumwa, ne mfumontsi usiku wahe Qur'an, usiku wahe Qur'ani ye samedi, ndo wadzadze, no watoto, ne makoko, ngwadjo usome samedi. Hata mpaka ndapvo naronane, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين.